Dawqcawq puq ma arlawq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf arlawq, sheuqghae-eu zaqguq aryamq lafkhoer khawf, yawqghaq navluf nae parya mawr dzoer-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer jawrduq 33 lafkhoer arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq aryamq-anr jeqzaq mr-eu garkawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer yajawr geuf-awr nae yashar noeqcaw lar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a arlawq, aqnyir deuq. Ok, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha khar oekeuv tsawrhaq yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma arlawq. Oekeuv janr nar khawf dawqcawq puq le-awr nae, nar, narhaq-eu dawq jav nar khawf narhaq-eu dawq khawf bawfdav naeqlaf nya mae de arlawq. Nymr arsaq saqler ngae guiqlanq sharcaw jeq khawf javluf ma arlawq. Khar oekeuv dzeur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf bae arlawq, tiv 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 laer khawf toeqdav naeqlaf nya mae de arlawq. Nar, aqdui ha yawpov navluf arlawq, khar ngaeqkeuv lof-aer aqdui ha sharcaf laeqlaf khaer-eu arlawq, aqnyir deuq arlawq, tiqkawv lof-aer sharcaf-awr nae tiqkawv lof-aer arlawq, Miqyaer-euq arlawq dawqkhawq tafler-awr nae tiqkawv lof-aer sharnoeq caw ma laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr arlawq. Nar teumirnae nymrcif gharduq arlawq, tiqgar maqur-ir minav-aer arlawq, aqdui ha yawqhar yawqha-euq arlawq, nymr tanqpuq luf jeq-anr bae arlawq, sharnoeq keuv khaer-eu arlawq, aqcuiv lawr. Nymr arlawq, aqdui ha lafkhoer bae arlawq, yawqhar yawqha-euq nuinoeq lafkhoer maqaer, nuima lafkhoer maqaer arlawq, aqjox-aer ghaeluf nya laer yawqhar yawqha-euq daefzir-anr bae, yawqhar yawqha-euq mawrdo-anr bae, aryamq arcuiv zmq-awr nae yawqhar yawqha gharduq arcuiv sharnoeq keuv khaer-eu arlawq, aqnyir deuq. Nymr arlawq, tiqghaq paq nav gharduq-euq daefzir bae, nuinoeq maqaer arlawq, nuima maqaer, yawkhav yawsir-aer ghaeluf maqsiq arlawq. Maqngeur nar khawf, aqgeu jeq-anr bae jeqhu ya sharnoeq la, aqgeu jeq baqtir ya sharnoeq la, aqgeu jeq-anr bae baqtir ya noeqkeuv la laer, kharngeur-eu jeq hmqmya jeq jav mirnae lawr, garkawv hmqmya jeq jav mirnae, maeqkhof maeqnan maqtaq bawshaq nyani arlawq, yawkhav yawsir-aer ghaeluf-eu arlawq, tsawrhaq dzawrluf maqsiq. Maqngeur nar khawf nuima lafkhoer bae ghaqdoer doer gar dur-eu arlawq nar, maqngeur nar nuima maqsar maqsar ghae-eu, aerkhawf aqgeu jeq ghae la ler teu laer maqsiq nya gar nae nuima maqsar maqsar ghae-awr nae, laqkhaq maqcaer ni arlawq, kantuiv ni ghaeluf-eu tsawrhaq dzawr maqsiq arlawq. Aqdui ha tsawrhaq toer dzawr lawr nar aer ma, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha nymr maqkhanr nmr aryamq arcuiv cuiv zmq nae arlawq, guiqlanq shar ma arlawq, aqnyir deuq arlawq, yawqhar yawqha gharduq guiqlanq shar nae, khanr nmr ba tiqjeq shar tiqjeq arlawq, aqdui ha maeqhu paw ba ircaf maqsiq arlawq. Oe-eu ardanq bae ghaq arlawq, dawqcawq puq ma de saqlaq-eu jeq arlawq, dawqcawq puq ma tersar gaq muiqlar mir-a lor arlawq, tersar maqgaq muiqlar nar khawf, maqgaq muiqlar nya de aqnyir-awr laer tiqpov bofdav naeqlaf de arlawq, maqmawr dzoer-eu myav lar mir-a de arlawq. Kharnar dzaw, kharnar dzaw keuvlar nga arlawq, zaqguq yawbui lawr aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae, jeq nui khof dan nar khawf par oe nya maeqshi de arlawq, aqnyir deuq. Ok, tawrmar aqsur ba arlawq, ardanq bae ngae aer lof-aer, aqdui ha nymr aryamq arcuiv cuiv zmq ma aqnyir deuq. Tiqghaq paq dzawrluf maqsiq arlawq, aqsur arcuiv aer keuv lof-aer, nuinoeq yawkhav yawsir ghae-awr nae arlawq, nuima laqkhaq maqcaer ni kantuiv ni ghae-eu arlawq, nuima khawf aqgeu jeq jeqhu yawter, aqjeq paq nga, hmqmya kawv jav mirnae lawr garkawv lawr, khanqlanr lar paq ghae-eu, sharnoeq paq ghae-eu jeq hmqmya jeq jav-eu baqda mirnae, yawkhav yawsir-aer aqjox ghaeluf maqsiq arlawq, yawkhav yawsir ghae-eu lawr. Nar teumirnae nymr aryamq arcuiv zmq ma aqnyir deuq arlawq, aqdui ha yawqhar yawqha gharduq bae guiqlanq shar nga nar khawf, nymr khar hawluf-eu tsawrhaq tiqghaq tirghaq gharduq guiqlanq shar caw naeq ma arlawq. Tawvlawr ghaeluf-eu lawr nar, nuinoeq yawkhav yawsir ghae, nuima khawf maqsar maqsar ghae arlawq, laqkhaq khawf teunar maqcaer mawf. Aerkhawf aqgeu jeq ghae nga laer maqsiq gar nae lawr. Aerkhawf nuima lafkhoer bae saflar lafkhoer bae tiqjeq paq jav gar dur nya laer tawvlawr ghae-eu arlawq, tsawrhaq gharduq bae guiqlanq shar caw ma arlawq. Ok, gaqlar mir-a de aqnyir-awr ya arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, gaqlar mir-a de laer aernaeq laf mirnae oekeuv-awr nae dawqcawq puq lef-awr nae arlawq, ngaeqdawq ngaeqcawq lef yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf de arlawq. Uqduq tanq ma de jeq arlawq, uqduq tanq ma, aqbawr uqduq tanq ma muiq-awr de arlawq, uqduq tanq ma. Oekeuv-awr nae uqduq tanqlar-awr nae arlawq, dawqcawq puq lef yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma de arlawq. Ok, tawrmar nymr aryamq gharduq arlawq, aqsur aer keuv lof-aer, aqdui ha guiqlanq arlawq arcuiv saqlar ma aqnyir deuq arlawq. Tiqpov paer ma de arlawq, nymr pov aernar smq pov oe pov keuvle mae arlawq, aerkhawf par aer pov ma arlawq. Ok, aqgeu duq aqgeu jeq gharduq guiqlanq shar caw nga aernar, nymr arlawq yawqhar yawqha-euq nuima maqaer, yawqhar yawqha-euq nuinoeq maqaer arlawq, tser mr haw arlawq, nuinoeq arlawq yawkhav yawsir ghae arlawq, sharnoeq-eu jeq ya sharnoeq-eu jeq hmqmya jeq jav mirnae arlawq, aqgeu hmq baqter ya sharnoeq-a ler, aqgeu hmq baqter garkawv baqter ya shawq-a le laer lawr, laer maqnoeq dov coer nyani arlawq, yawkhav yawsir ghae nar nuima lafkhoer ghawq khanqtuiv ni ghae, aerkhawf aqjeq ghae laer maqsiq nya gar nae lawr. Aerkhawf siqlar tiqjeq khoer nar, nuima maqsar maqsar-aer ghae arlawq, laqkhaq caerlar gar khawf maqdur arlawq laer nuima tiqjeq paq jav-eu gharduq lawr arlawq, tov laer ghae-eu nar arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharlar ma arlawq, aqsur aq pyeufluf maqsiq arlawq. Aerkhawf tov laer ghaeluf-eu tsawrhaq deuq-anr bae arlawq, aqdui ha guiqlanq sharcaw ma arlawq. โอเค สวัสดีครับ jeq arlawq, dawqcawq puq ma สวัสดีครับ ที่เข้ามาทักทายกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร โอเค arlawq, guiqlanq shar ma aqdui ha. Or, shaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, hae ngaq ha ghawqmya pov nuinoeq lafkhoer bae maqaer, nuima lafkhoer bae maqaer, Miqyaer-or, hae yawkaf yawshaer jav nya. Aqgeu hmq baqter maeqhu maeqnan taqbaw shaq nya ni, Miqyaer-or, ngaq ha-anr bae cawba naeqlaf siq lawr. Yawshawr saflar-or, nawr toeqciv naeqlaf. Teugar hawluf-eu aqyawf ghaq aqyawf nuinoeq yawkaf yawshaer ghae-awr nae, laer, aqgeu hmq baqter ya sharnoeq la teu, aqgeu hmq baqter ya mr la teu laer, maqtser pav maqbir pav nyani shaqluf-eu tsawrhaq gharduq-anr bae khawf, Miqyaer-or, nawq-euq noeqsiq tsawrganr, nawq-euq ghovshaw nya jeq nae aqyawf ha-anr panmaeq naeqlaf siq lawr. Oertaev maqngeur-eu nuima lafkhoer saflar lafkhoer khawf, laqkhaq caerlar gar khawf dur, laqkhaq caer gar nae khawf yawmuiq muiq-aer maqcaer nyani ghae khawf dur laer, aqgeujeq ghaeluf lawr khawf, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr nuima-anr bae, nawr saflar bae, nawr hawmawr-eu lof-aer Miqyaer-or, nawr lavsav naeqlaf siq. Nawr aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf tsanr aqyawf garkawv tanqpuq luf-eu khoer bae, nawr toeqciv naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, hae khoernav taef maqngeur-eu, nawr dov jawrmuiq jawrshar maqdov-awr, maqshar maqshar ghae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr khawf, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq baoq nae yawshawr saflar-or, nawq ghoe ma. Nawr aqyawf ha-anr bae aqyawf ghaq aqyawf, nawr gar mr gar aqyawf ghaq aqyawf bisiq le lawr. Nawr jawrluf-awr, nawr hawmawr luf-awr, nawr ghawqshaq gaq luf-awr, nawr aqyawf ha-eu gharduq yawmuiq jeq aqpyar jav ma laer, Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf, nawr gar mr-eu khoer bisiq ler naeqlaf siq. Nawr gar mr-eu khoer Miqyaer-or, aqyawf ha-anr bae bi sharpov myaq dzaeq larni gharduq nawr gar mr naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, nymrcif gharduq nawr aqlaf lafkhoer anaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma. Aqmeq arlawq. Oke. Tawrma aqnyir deuq arlawq, khar oekeuv dzeur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bae arlawq, tiqpov paer aer maqsiq arlawq, dawqshawq puq ma laer lawr. Nar Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf bae yawqghaq navluf nae arlawq, nuisar of jeq yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-eu laer khawf dawqpar bif maqsiq arlawq. Khar oekeuv dzeur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq sharcaw jeq jav nar, guiqlanq sharcaw jeq khoer hmq khawf bofdav naeqlaf nya mae. Nymr arsaq saqler ngae aqdui ha yawqpov navluf lof-aer arlawq, guiqlanq sharcaw jeq khawf javluf ma arlawq. Guiqlanq sharcaw-eu teu yawqpov navluf jav ma de arlawq. Nar teumirnae nuima lafkhoer nuinoeq lafkhoer bae khar anrluf-eu jeq khoer hmq arlawq, maqghov shaw nya-eu jeq maqaer, narhaq-eu dawq maqaer, maqngeur nar khawf Miqyaer naeq-aer arlawq, narhaq-eu dawq jeq jav nya laer arlawq, aqgeu kawv maqkhaq, nar nya gawr nya laer aer-eu maqkhaq arlawq, bofdav naeqlaf nya mae. Nar aqdui ha arsaq saqler ngae guiqlanq sharcaw jeq khawf jav ma nyir deuq arlawq. Khoer arlawq, maeqhu paw par ir ni ghae-eu jeq arlawq nyir deuq arlawq, pardmq lafkhoer bae maqanr ir-eu khoer arlawq, mirnan dzaw khawf aer keuv taq ma. Yaerdawq khawqnymr bae aqkhar nar dzaw, aqkhar nar dzaw maqngeur arlawq, aqkhar nar dzaw nga arlawq nyir deuq arlawq, aqkhar nar dzaw teudzaw lafkhoer nar jir keuvlar nga nae arlawq nyir deuq arlawq, teudzaw lafkhoer jir keuvlar nga jeq maqngeur maqngeur arlawq, ardanq bae dzaw. Oke. Awr 10-anr nae 13 lafkhoer lawr nyir deuq arlawq, teugar yaerdawq khawqnymr bae zaqguq-eu yawbui jav mae de lar khawf aernaeq mawf mir-a arlawq. Dawrcoeni aernar khawf, teuq nan khof nar khawf nyir deuq arlawq, yawshuif aernar, yawshuif aer khoer nar, yawshuif aer khoer nar, aqjox aer paq nga, tsawrhaq nar yawshuif maqngeur-a arlawq. Aerkhawf aryaq arlawq khardar naeq-euq khoer hmq nar yawshuif-a arlawq nyir deuq arlawq, aryaq khardar naeq-euq arlawq baqtan aer-eu teu le lawr, yawshuif-a. Nar teumirnae teuq nan khof lafkhoer nar khawf ghawqmya jeq arlawq, nuima khawf laeqhmq par ghae mae arlawq, aqdui yawkaf yawshir ghae paqsiq laer lawr. Aerkhawf aqjox ghae lawr khawf, kharngae nya-eu lof-aer arlawq nyir deuq arlawq, aqyawf jeq aqyawf, aqyawf tiv aqyawf arduq artiv lavtsaq luf ma arlawq. Nar aqdui ha-euq zaqdeuq arlawq, teungae khaq-anr bae arlawq, วันที่ 10-anr nae 13 lafkhoer bae, aqgeu gar ir, aqgeu gar bi ir paq nmr, aqgeu jeq bi dzanr paq nmr laer khanqlanr luf nar khawf, yaerdawq khawqnymr bae zaqguq yawbui khoer javluf mae de laer khawf, aernaeq mawf mir-a arlawq. Teugar tiqkawv lof oe-awr nae, tiqkawv lof-aer cawq bi cawq taf lar khar-eu arlawq. Ngaq ha nmr-aq, kharghae nya-eu lof-aer arlawq, Miqyaer dawqkhawq khawf kharghae nya-eu lof-aer maeqnaeq ma arlawq. Miqyaer dawqkhawq ngaeqkeuv naeq ma arlawq. Nar aryaer huiq jeq jeq-eu ghaq nar, Miqyaer arlawq, mr-eu ghaq pyav Miqyaer gar mrnaeq mae laer jan ma arlawq. Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf-anr bae, Miqyaer arpyar yawmuiq jeq jav mirnae, aqyawf ha-anr bae yawmuiq jeq biza mawf nar, aqdui ha aqyawf ha-anr bae ghaq bifnaeq nya arlawq, nyi deuq lawq, aqyawf ha-anr bae toeqmaeq naeq nya, aqgeu kanr yawmuiq-a, aqgeu jeq yawmuiq-a laer aqyawf ha-anr bae toeqmaeq naeq nya mae arlawq, nyi deuq lawq. Miqyaer garma can, Miqyaer arlawq, Miqyaer gar mr zaq teu yawbui khardzanr gar arlawq, aqgar maqkhaq yaerdawq khawf nymr taef maqngeur arlawq, aqgar maqkhaq aqyawf ha-anr bae ir-awq laer khawf ghaq bif-awr nae, aqyawf ha Miqyaer lafkhoer aqsur ghaq le laer yawqhar yawqha bi pov duq ir khar-eu arlawq, tmr aryaer yawkhav-aer huiq mae. Kalizaq arlawq, yawqha Miqyaer lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq duq nar, ghaq baq-eu khoer yawmyaq nyi deuq arlawq. Nar Miqyaer arlawq, aqdui ha lafkhoer aqsur ghaq le laer khawf maqsiq nar khawf ghaq baq mae arlawq. Nar teumirnae ghaqkhav mawf nar, aqdui ha Miqyaer lafkhoer aqsur ghaq le, hawr Miqyaer aqdui ha lafkhoer aqsur ghaq le laer yapov duq-a arlawq, ghaqkhav-eu Kalizaq pyeuf mawf nar, nar aqdui ha-euq zaq teu oeqpaq oeqma teu aqdui ha khar ghaenya-eu lof-aer yawqha maeqnaeq arlawq, nyi deuq lawq, Miqyaer dawqkhawq arlawq, Miqyaer garma can ghaq bifnaeq khar-eu arlawq, aqyawf ha tiqnan tiqyamq lafkhoer Miqyaer aryamq shaqlar ngae aqyawf ha arlawq siqduq mae arlawq, aqyawf ha aqyawf-aer paq nga, Miqyaer garma bae ghofkhof lar-eu arlawq, yawjeq majeq Miqyaer garma nae khaq-ir nar lawr arlawq, tiqnan tiqyamq lafkhoer-aq ghofkhof lar. Nar maqngeur nar khawf arlawq, Miqyaer garma canluf nar khawf aqyawf ha par noeqkhof lar mae arlawq, danqbae ngae Miqyaer kur-eu arlawq, aqjox kur laf laer aqyawf ha noeqmawr ngae noeqkhof ngae ghaq yurduq pyeuf-a arlawq. Nar aqdui ha khawf khar ghaenya lof-aer aqdui ha zaqdeuq-anr oeqpaq oeqma-anr bae zaqguq yawbui kharjav-eu gar arlawq, aqyawf ha bae ghaq bif-awr nae bi ir khar-eu arlawq, khanqlanr paq-aer ghae jeq khawf ghawqmya jeq jav mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq nae laeqhmq taq-eu ir-eu canr nar arlawq, Miqyaer khawf hawsav naeq mae laer jan ma de arlawq. Dawqcawq puq ma arlawq, yawqghaq navluf-anr bae aqmeq laer bofnaeq laf gar arlawq, guiqlanq huiqma. Nar aqmeq laer khawf hawmya ghaq bofnaeq laf nga arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. ขอบคุณนะครับที่เขียนมาว่าอาเมนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมคิดเนาะ ร่วมคิดแล้วก็ร่วม เขาเรียกว่าอะไร เรียนรู้ด้วยกันเนาะ ผมก็เรียนรู้เนาะ ผมก็เรียนรู้ด้วยกันกับเล่มที่เราจะเรียน arlawq. Pardmq teudmq lafkhoer nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf ma arlawq, ngar khawf dzawgeuf luf ma. Nar teumirnae aqdui ha arlawq, ngar khawf nymr khawf dzawgeuf nar, aqdui ha hawluf khawf dzawgeuf arlawq, tiqkawv lof-aer toer dzawgeuf dav nar, yawmuiq jeq dovlar mae arlawq. Haeq lawr aqdui ha ghawqmya khof yamawr dzoer-a siq arlawq, nyi deuq lawq, armyav khof laer maqsiq lawr. Aerkhawf aqdui ha mawr dzoer lar khawf ghawqmya khof byanlar ma arlawq, nyiq khof smr khof anr ler nga arlawq. Tov-aer รายการ lafmur tov-aer nya pyawq bae maqkhawr mawr nya nga laer-aq, aqdui ha รายการ lafmur arlawq ghaq kharbif ngae tov-aer ya khawr mawr-eu mirnae khawf arlawq, tiq ghaq paq nav gharduq nae aer-a, yawbui jav ngae lawr nar aqma deuq nawr nar oe ngae ya aer-a or laer, nymr hawr yamawr lawr khawf, naqgaq pawnae hawluf haw-awr jawrluf mirnae, or laer garmanr kaq tsawrhaq lof-aer maqdur nya laer aer-eu tsawrhaq jawr-a arlawq nar, lmrboq ni ghae lar nya aqnyir deuq arlawq, nuima lafkhoer bae lmrboq ni ghae lar nya nar, laqkhaq shaer mir-a arlawq, tov-aer ghaq bifnaeq laf ngae tov-aer ngaeqnaeq laf ngae tiqjawr lawr, nuima lafkhoer bae lmrboq ni ghae lar nya arlawq. Teu Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr tiqjeq pyeuf mir-a arlawq. Yawqghaq navluf naeq-aer dovlaer paw dawqya ngaeq cawq, dovlaer paw dawqja ja cawq mirnae lawr. สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ jeq arlawq. Jawrshar dov ganq mir-a de arlawq nar, narhaq-eu ghaq arlawq, aryuif jeq nga arlawq, arbar khawf ngae arlawq, jawrshar dov mir-a lor arlawq, jawrshar dov mir-a laq. Aqnyir deuq, tov maer aqdui ha dawqshar tiqbyan arlawq, narhaq le-awr nae ghaq yurgeuf-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer par mawr dzoer lar ma de arlawq nar, khar nawr mawr dzoer ma arlawq. Dawqcawq puq ma, iqnan nganyaf aqkaq-anr gaq-eu nuima laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqkawv lof-aer car nya taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gaq jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawq byaerdzae ngeur nar, ngaq tiqjeq maqmr nya ni pyeuf-ir luf, pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima, ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima, ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawq maqnoeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawq maqnoeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima, ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima, ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Arlawr, iqdawq lawr, lofshar teu bymr narhaq nar, arlawr, ghawqmya pov nuima bae, arlawr, cawvlar laer mir-a, arlawr, aqdui ha yawqha-eu yawqha, arlawr, sharnoeq khar-euq, arlawr, aqdui ha aqkaqzaq deuq-anr bae gaqluf ma laq, arlawr, aqdui ha aqkaqzaq-anr bae gaq ma laer aer-eu khoer, aqgeu jeq mrnaeq luf le laer khawf bi sharnoeq mawf mir-a, iqdawq, arlawr, aqdui ha teugar hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf nar myaqmyaq nar Kalizaq pyeuf mae laer jan ma, arlawr, aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu khoer, arlawr, Miqyaer aqdui ha-anr bae khaertaq-euq dawq jav mae, iqdawq, arlawr, Miqyaer-euq maqsiq nya tsawrhaq deuq-anr bae, arlawr, maqjan tsawrhaq deuq-anr bae, arlawr, janlarni, arlawr, Miqyaer siqnya larni, arlawr, bartirsaq hageuf ni mr-ir-awq laer lawr, Miqyaer aqdui ha nae, arlawr, jawr nae, arlawr, aqdui ha bi cawba luf ma laer aernaeq taq mae lawr, iqdawq, arlawr. Nar teumirnae iqdawq, arlawr, aqdui ha yawqghaq navluf-anr khawf bi sharnoeq hawmawf mir-a, arlawr, nawr ngar aqdui ha aqkaqzaq gharduq Miqyaer siqnya larni, Miqyaer-anr bae, arlawr, jawrpaw ghof larni aqgeu jeq mrluf le, aqjox-aer mrluf le laer bi noeqmawf mir-a, iqdawq, arlawr, nuima bae yawkhav-aer deuq lar nya, arlawr, ngaq bae dawqshar teu bymr, arlawr, ya narhaq ngae aer ma, ghawqmya pov ngaer lar nya, arlawr, yawqha yawqha Kalizaq pyeuf-awr nae, arlawr, byov-ir-eu tsawrhaq bae maqkhur khof ni, arlawr, yawqha za-euq gar, arlawr, yawqha za-awr nae tiq ghaq taef-aer ov taq taq gar dur nya, arlawr, ghawqmya pov sharnoeq khof lar ngae aer ma nar, teumirnae aqdui ha yawqha yawqha, arlawr, Miqyaer bae hageuf dzeur-awr nae yawqha yawqha tiq ghaq taef-aer ov taq taq-awr nae jawr-eu teu-aq, yawqha yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu tiqjeq pyeuf-a, arlawr, aqcawq-anr bae maqbi naeq, aqcawq-anr bae maqbi siqnya, arlawr, Sanqpaq Yeqsur bae maqbi siqnya, kakhof-eu jeq maqbi yani, arlawr, guv-eu jeq, arlawr, khanqlanr-eu jeq-anr bae maqbi, aqjeq paq nga, ghaqler-eu garma maqbif naeq nyani, arlawr, iqdawq. Teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf teugar hawluf-eu tsawrhaq, arlawr, aqdui ha aqkaqzaq-anr bae gaq taef-a laer jan ma, arlawr, nar aqdui ha gaq-eu aer khoer nar, pyurshuir maqbif nya nga laer-aq, aqdui ha mrnya-eu tiqjeq khoernar arlawq, Miqyaer dawqkawq teu aqyawf ha-anr bae bifnaeq-eu, aqyawf ha-anr bae ngaeqnaeq-eu, aqyawf ha-anr guiqlanq shar caw-eu arlawq, tov hmq mae. Aqdui ha mrnya-eu jeq arlawq, aqdui ha kalizaq ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr-eu kalizaq ghawqmya ghaq arlawq, Miqyaer-anr bae maqsiq nya siq. Nar teumirnae aqdui ha hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf arlawq, ngaq nan maqtser arlawq, nar maqngeur nar khawf teugar khar aqlaer kav ghaq khar biflar-eu arlawq, yawqghaq navluf navmaqtser nya-eu tsawrhaq dzawrganq mae arlawq. Aerkhawf aqdui ha nya-eu khoer hmq arlawq, mrdov luf ma laq? Aqdui ha nya-eu khoer ghaqkhav-eu tsanr khoer mr-awr nae guiqlanq pyeufluf ma laq laer arlawq, aqdui ha yawqhar yawqha tiqtiv sharnoeq khar-eu arlawq, jan ma arlawq. Nyiq deuq teugar hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-aq arlawq, ghaqkhav-eu tsanr jav arlawq, nar guiqlanq pyeufnaeq nya-eu tsanr jav mae laer arlawq. Nyiq deuq arlawq, Miqyaer yawqghaq navluf-eu bae tiqghaq tiqjeq dzaq-anr bae khar teq-eu arlawq, tiqjeq dzaq-anr bae lafsawq bifnaeq arlawq, khar teq-eu le tiqjeq arlawq. Aerkhawf tsawrhaq tiqghaq nar ghawqmya jeq dzaq-anr bae guiqlanq bifnya arlawq. Nar teumirnae aqdui ha ghaqkhav-eu tsanr arlawq, ghaq anr-eu tsanr khoer arlawq, bi yurdov laef mawf mir-a. Aqdui ha kalizaq-anr bae arlawq, guiqlanq pyeufnya ni gharduq aer ma arlawq. Ngar khawf khar ngaeq nya-eu lof-aer arlawq, dawq khar ngaeq nya-eu lof-aer arlawq, aqkhaq dawq khar ngaeq nya-awr nae khar ngaeq law nya ni arlawq, Miqyaer dawqkawq arlawq, tiqkawv lof-aer arlawq, yurdov laef-awr nae tiqkawv lof-aer sharnoeq caw-eu arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf larni arlawq, khar ghae nya-eu lof-aer mrluf ma arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf khawf tiqkawv lof-aer mrlar khar-eu laer khawf kurcawq ma de arlawq, maqnya lawr khawf arlawq, nyiq deuq arlawq, danqbae nae maqnya arlawq. Nar aqda saqlor tiqdawq aer gar arlawq, ghaq yalar nya arlawq, noeqmawr lar ngae lawr nymr lawr, yawnya nar maqtser sarjax zif-eu khoer lawr arlawq, nyiq deuq lawr, aqyaer huiqdzaeq mae laer aer mae lawr. Yawnya lawr khawf sarjax maqzif nar arsaq maqsaq muiq nya. Nar teumirnae yawnya nar maqtser sarjax zif-eu khoer hmq mae arlawq, nyiq deuq lawr, aqyaer huiq-eu arlawq. Nar aqdui ha yawqghaq navluf aqkhaqzaq arlawq, Miqyaer siqnya larni arlawq, Miqyaer-anr bae tiqkawv lof-aer jaceuq-eu arlawq, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu arlawq, Miqyaer lafkhoer tiqkawv lof-aer car jaceuq aqbar khoer hmq arlawq, noeqmawr ngae arnavni muiq-eu aqbar maqsiq arlawq. Nar aqdui ha khawf tiqkawv lof-aer kurcawq ma, Miqyaer-eu gar arlawq, tiqkawv lof-aer mr-awr nae aqdui ha aqkhaqzaq deuq-anr bae tiqkawv lof-aer aqyawf ha guiqlanq dawq arlawq, yagaq ir ni gharduq mr ma laer lawr. Nar tiqjeq arlawq, tiqjeq aqdui ha mrnya jeq arlawq, tiqjeq yawqghaq navluf mrnya jeq arlawq. Guiqlanq sharcaw-eu khoer tiqjeq nga nae nyiq deuq lawr, aqdui ha mrnya jeq nar, khoer nae maqtser arlawq, guiqlanq dawq khar maeq-eu tsawrhaq arlawq. Aerkhawf aqdui ha yacer mr-a arlawq, nyiq deuq lawr, tiqtiv nmr yacer mr mae arlawq, aqyawf ha bae lawr. Aerkhawf guiqlanq dawq khar maeq lar-eu tsawrhaq-anr bae arlawq, aqdui ha yagaq ngae or ghaq yalar mir-a yawmuiq nga, aqdui ha aqkhaqzaq teu siqnya lawnmr-a yawmuiq nga laer noeq nar arlawq, sarcaf arlawq, nyiq deuq tiqnan maqngeur nar khawf tiqnan aqdui ha nae sarcaf-euq khoer tiqghaq-anr maqngeur nar khawf tiqghaq-anr bae guiqlanq pyeuf mae arlawq. Aqdui ha maqsiq nya. Aerkhawf tiqnan Miqyaer-euq maeqshi ir ngae khoerngae nae mae arlawq, aqdui ha yasiq nya khoer aqdui ha guiqlanq aqjeq pyeuf nga laer lawr. Nar teu hmq tiqjeq mae. Aqkhaqzaq teu arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq doer ni gharduq teu tiqkhanr mae nyiq deuq. Aqdui ha ir-awr nae maqngaeq naeq ir nya nga laer-aq, guiqlanq dawq khar maeq-eu arlawq, saqlaq deuq-anr bae aqdui ha sarcaf ir ngae arlawq, aqyawf ha-anr bae lekeuv nyani arlawq, nyiq deuq teu hmq aqdui ha mrnya tiqjeq pyeuf mae arlawq. Teugar taef maqngeur, yaerdawq khawqnymr nae maeq taef maqngeur arlawq, teugar nae oe-eu saqlaq saqlaqma deuq taef maqngeur. Aerkhawf arlawq, yawqghaq navluf aer ma, saqlaq arlawq, aqyawf ha nae ghaq bif-euq khoer arlawq, aqdui ha sarcaf naeq-awr nae arlawq, aqyawf ha-anr bae bi lekeuv khar-eu arlawq, teu hmq aqdui ha mrnya-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. โอเค dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma สวัสดีทุกคนนะครับ arlawq ที่เข้ามาทักทายกันนะครับ arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq, taqwan de arlawq. Ok, aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq mr-ir ma arlawq, nyiq deuq lawr, nymrcif aryamq lafkhoer aqdui ha jawrdeuv 33 lafkhoer bae jawrluf ma nyiq deuq. Jawrdeuv 33 teu lafkhoer nar aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq dzoeqdzaq mr-eu garkawv pyeuf-a. Nymrcif khar ghaenya lof-aer arlawq, khawkawr ma-aer teugar nae aqdui ha jawrdov ma arlawq, jawrdov maqngeur arlawq, aqdui ha jawrgeuf jir ma arlawq, jawrdeuv 33 lafkhoer bae teumya taf ya arlawq, aqdui ha tiqkawv laer khawf nya mae de arlawq, teugar hae lawr. 13 keuvni arlawq, nyiq deuq lawr, 13 keuvni jav. Nar nymrcif nar aqdui ha nar aqgar jawrluf ngae nar, marmar dir nar ghof-eu bae jawrluf mae arlawq. Aerkhawf aqdui ha yaef lafkhoer bae arcuiv hawkhof-ir ma nyiq deuq arlawq, yaef lafkhoer sheuqghae-eu tsawrhaq dzoeqdzaq mr-eu aer-eu teu aqnyir deuq arlawq, aqyaer huiq-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Dzoeqdzaq mr-eu aer-eu khoer-aq, tiqghaq paqnav-eu gharduq nar aqyaer maqtaq huiq-a arlawq, aryamq teu aqyaer maqtaq huiq-a. Aerkhawf tiqpov paraer pov ma, yawpov navluf yawjawr navluf aer gar dur mir-a arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq jawqdzaq mr deuq, aryamq bae jawqdzaq mr deuq-aq, nyiq jeq arlawq, bi noeqkanr danr-eu arlawq, noeqkanr danr nya-eu nyiq jeq jav nga. Aryamq bae jawqdzaq mrnya-eu tsawrhaq teu-aq, yawqjeq yawq-anr khawf jawqdzaq mrnya paq nga-iq laer noeqkanr danr-aq. Nar, aryamq bae jawqdzaq maqmr nya tsawrhaq nar arlawq, yawqjeq yawq-anr khawf jawqdzaq maqmr nya paq nga-iq laer noeqkanr danr-aq. Nar teumirnae aryamq teu hmq arlawq, yawzaq yawtsuiv ghardur nga laer-aq, marmar dir arlawq, aqyaer huiq tiqjeq pyeuf-aq. Aqdui ha naeq-aer jav mirnae aryamq khoer-aq, yawzaq yawtir ghardur-aq. Aerkhawf tiqjeq dzaq marmar dir khawf nar, aryamq teu hmq aqyaer huiq-aq, aqdui ha maqzeur khof nya-eu aryamq pyeuf-aq. Aryamq khoer arlawq, aryamq khoer dzeur-ir nar aqdui ha maqyaer khof nya. Nar aryamq aqdui ha aryamq jir-eu laer ghae nar aqdui ha maqpar, maqzeur arlawq, maqzeur lanq nya. Nar teumirnae aryamq teu aqyaer huiq-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nar, ghawqmya dzerdzaq bae arcuiv par noeqkeuv nar, aryamq teu hmq arlawq, nyiq deuq lawq, aryamq teu hmq bae yawzaq yawtsuiv arlawq, yawzaq yawtsuiv ghardur khoer arlawq, tiqjeq dzaq bae par sharnoeq nar de, nyiq deuq, yawzaq yawtsuiv jeq-anr bae sarjax zif nar arlawq, yawhuiq jeq-anr khawf sarjax zif-aq. Yawzaq yawtsuiv-anr arlawq, yawzaq yawtsuiv jeq-anr bae sarjax maqzif nar, yawhuiq jeq-anr khawf sarjax maqzif-aq laer khawf noeqkanr danr-aq. Nar teumirnae aryamq teu aqyaer yawkhaer huiq-eu tiqjeq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Oke, tiqkawv lof-aer aqdui ha hawkaq lef ma arlawq, naqba yaef lafkhoer, naqba yaef lafkhoer aqgeu jeq laer aer nga aernar, yawqha yamr-eu jeq arlawq, yawmuiq-aer haw-awr mr-awq arlawq, nyiq deuq, aqdui ha yamr-eu jeq khoer yawmuiq-aer haw-awr nae mr-awq. Aqgeu jeq mr maqkhaq, yawzaq yawtsuiv yawhuiq jeq maqkhaq, aqdui ha za-euq khoer arlawq, Miqyaer hawngae aqdui ha-anr geur-eu tiv luf, geur-eu tiv pyeuf nga laer hawmawr-eu mirnae aqdui ha bae bifnaeq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Aernar aqdui ha za-euq khoer canr nae sarjax zif nar arlawq, yawhuiq jeq-anr khawf Miqyaer bifnaeq laf mae, nyiq deuq arlawq. Teumirnae aqdui ha javluf-eu yawzaq yawtsuiv khoer-anr bae sarjax ya zif mae, yapyawr yanya nar khawf yapyawr yaya arlawq. Oke, tiv, aqjeq aer nga aernar, aqdui aqcawq mrpaq-aer ghae-awr arlawq, mrnya-eu jeq mrdanq ngae arlawq, mrdanq ngae, mrdanq ngae, aqcawq nae ghaq hawr-eu aryamq bikhoeq geuf-eu lof-aer dur-eu mae arlawq. Tiqpov siq arlawq, aqdui aqcawq mrpaq-aer ghae-eu arlawq, aqdui aqcawq mrpaq-aer ghae-awr mrnya-eu jeq mrdan ngae arlawq, aqcawq nae ghaq hawr-eu aryamq bikhoeq geuf lof-aer dur-eu mae laer aer nga, nyiq deuq arlawq. Teu hmq nar, yawawq-aer arlawq, nyiq deuq arlawq, aqdui ha mrnya-eu jeq arlawq, aqdui ha mrnya-eu jeq hawr-eu aqcawq mrnya-eu jeq laer khawf jav nga lawr. Aqdui ha mrnya-eu jeq khoer, aqdui ha mrnya-eu jeq khoer nar, aqcawq mrnya-eu, aqyawf paq nga, aqcawq maqmr nya-eu jeq laer khawf jav nga, nyiq deuq lawr. Aqdui ha maqmr nya, aqdui ha mrnya-eu, aqdui ha maqmr nya-eu jeq aqcawq khawf mrnya laer tmq nir khawf jav nga lawr. Aerkhawf aqjeq aer geuf nga aernar, yawjeq majeq, aqdui ha yapyawr ya-eu arlawq, aqdui ha yapyawr ya-eu khoer arlawq, aqdui ha yapyawr ya-eu, yawjeq majeq uqduq tanqnymr bae yapyawr ya khoer darlar nga arlawq, nyiq deuq lawr, aqdui ha bae lawr. Nar, aqdui ha uqduq tanqnymr lafkhoer bae jawr-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq khawf yapyawr ya nya nga lawr, nyiq deuq lawr. Aqdui ha khoer tiv-anr bae mr-aer maqya jawr ni aqdui ha yawqjeq yawq mrnya paq-aer ghae gar nae, nyiq deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha yapyawr taef ya ya jawr nar khoer hmq par mr-ir aer khoer-aq arlawq, arcuiv yawshaq mae lawr. Nar teumirnae aqdui ha yapyawr ya nya-eu khoer arlawq, aqdui ha aqcawq-anr bae yanya tsawrhaq bae bifnaeq-awr nar aqdui ha tiqjeq mr-ir khoer nar, guiqlanq khoer pyeuf dzaeq nga lawr, nyiq deuq arlawq. Nar, yawjeq majeq arbar tiqbar arlawq, ngaq nae ghaq yurgeuf taq-awr nae ngaq nae sharnoeq taq-euq aer ma. Aqda saqlor nar arlawq, nyiq deuq lawr, aqda saqlor nar, ghawqmya jeq mr ma arlawq, nyiq deuq lawr. Aerkhawf, yaerdawq khawqnymr bae arlawq, nyiq deuq lawr, yaerdawq khawqnymr teugar lafkhoer bae, aqyawf paq nga, nyiq deuq arlawq, aqyawf teugar maqjawr-a arlawq, nyiq deuq lawr, irkanr aqyawf irkanr jawr nga lawr, nyiq deuq lawr. Aerkhawf aqyawf mr-eu khoer nar sanqbof lawqmur bof-awr arlawq, teu nar kharcuiv-eu de, nyiq deuq lawr, sanqbof bofdov aer ma, teu kharcuiv-a de arlawq. Sanqbof bofdov arlawq, yaerbof arlawq nar, aqkhaq par aqkhaq-euq sanqbof teu bofdov arlawq, nyiq deuq lawr. Nar, aqda saqlor teugar yaerdawq khawqnymr bae taef-aer jeuqjaq mr jawr nar sanqbof bofdov aryamq khoer maqjav, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae Aqda Saqlor nar nuima taq-awr nae aqlawq nyi deuq lawq, nuima taqnya aqlawq, saqlaq maqbo tir-anr bae aqlawq nyi deuq lawq, aqyuif gawf nae bi haw-awr nae aqlawq nar aqyawf nar pardmq lawqmur bof-eu aqlawq teu nar kharcuiv-a de aqlawq teu nar maqshir jav aqlawq. Aerkhawf yawjeq maqjeq tiqjeq taef yurdov lef ma lawr aqlawq. Sanqbof bof-eu dov teu aryamq javmyaq jeq lar nga lawq nyi deuq lawq. Aerkhawf teugar aqyawf sanqbof taef maqbof-a de aqlawq nyi deuq lawq. Guiqlanq dawq khawf maeqmaeq-aer can aqlawq. Aqgar kur nga laer heugar ir mae aqlawq. Nar teu nar kharcuiv aqlawq yawjeq tiqjeq taef yurdov lef ma lawr. Aernar mirnae yawqjaq mrnya aqdui ha mrnya-eu tsawrhaq jawr lar nar, mrdan nya tsawrhaq jawr lar nar, aqyawf ha bimr-awr nae aqyawf ha maqmr nya jeq aqdui ha mr ir-eu khoer aqlawq tsaq nyi deuq lawq, aryamq maqbi khoeq geuf-eu gharduq aer ma. Nar nyiq nar khawf gar mrzaq aqlawq, awv jeq jeq-eu tiv-anr nae yawqha-anr geur-eu lof-aer aqlawq, bi noeqcaev-awr nuikhanr shir-eu lafkhoer bimr-eu tsaq mae aqlawq. Tov hmq nar mawrlar-eu tiqjeq khoer nar, tsawrhaq bae sheuqghanr smqbymr-eu aqbar tiqbar pyeuf-a nyi deuq aqlawq. Aqdui ha tsawrhaq tiqghaq-anr bae nuima taqni aqlawq, tsawrhaq tiqghaq-anr bae sheuqghanr smqbymr laer ghae ngae tiqjawr, aqdui yawqha-anr bae khanqlanr mir-a lawr, janrnya mae laf, noeqcaev tsaq mae laf laer aqdui ha khanqlanr mir-a lawr nyi deuq lawq. Nar ghawqmya ghaq nar khanqlanr maqdaq mirnae, yawqjeq navluf aqlawq, yawqjeq navluf boftov tov nae yawqjeq navluf janrdanr naeq mir-a lawr. Aerkhawf tov hmq nar yawmuiq danqbae ngae yawmuiq mae laf, danqbae yawmuiq mae aqlawq. Aerkhawf ghawqmyanrni toer taef-aer janr janr iq nar, aqyawf ha aqlawq aqdui ha sheuqghanr luf-eu ghaq tsawrhaq tiq heughaq bae guiqlanq yawkhaer maqpyeuf-a aqlawq nyi deuq lawq. Aqyawf ha maqnoeqcaev nya, aqyawf ha maqmr nya. Teumirnae kharghae nya lof-aer aqdui ha aqyawf ha-anr bae noeqcaev-eu khoer aryamq yabif naeq-a aqlawq, noeqcaev laeq lawr khawf aqdui ha ghaq bifnaeq nar, ya cawba naeq tov laer yabi ghae mae aqlawq. Nar smr nar khawf gar mrcawq aqlawq, gardzaq garkawv yurlaf ngae, aqyawfmaf nae noeqdov-euq gardzaq shawq-awr garkawv lavsav-euq garma khawf bi yurlaf-awq aqlawq. Teu hmq nar, gar mrcawq deuq aqlawq nyi deuq lawq, gardzaq garkawv yurdov lef ngae aqlawq, yur-eu gardzaq garkawv jav ngae aer ma. Aqyawf ha gardzaq garkawv taef maqngeur, gardzaq garkawv shawq-eu garma khawf aqlawq kharghae nya lof-aer yabi yurlef-a aqlawq nyi deuq lawq. Dawrcoeni aernar, teudeuq-anr ngar tiqjeq maqnoeq keuv khawf-a aqlawq nyi deuq lawq. Teugar yaerdawq khawf nymr bae oe-awr nae aqlawq, Miqyaer gar maqmr dzawr lar nan nar-aq, teudeuq nmr, ngaq nuinoeq lafkhoer-aq aqlawq nyi deuq lawq, puq haw mawr haw maqjav nya, ngaq daefzir lafkhoer puq haw mawr haw jeq maqjav nya aqlawq. Aerkhawf teugar yaerdawq khawf nymr bae maeqbawq yawqpov navluf aqlawq yawqjawr navluf bawq-eu jav mirnae aqlawq, gardzaq garkawv tiqkhaeq maqtaq tiqkhaeq jav mirnae aqlawq, gardzaq garkawv jav ngae tiqjawr aqlawq, gardzaq garkawv taef-aer maqyur lef ni, gardzaq garkawv shawq-euq khoer khawf yayur urlef-a aqlawq, maeqbawq bawq ngae aer ma. Gardzaq garkawv nar tov loer-a de laer lawr, aqyawf ngaq nae povmawr lef-euq garma teu nar nyiq kanr danr nga aqlawq, tov loer tov loer janr-a, nar tiq kanr nar tov loer tov loer janr nga laer lawr, aqgeu hmq janr tsaqdzaeq nga laer tiqkawv lof-aer aqlawq ghawqmya ghaq maeqbawq maeqbawq bawq-eu aqlawq gar mrcawq deuq nae aqlawq yadzaq sawr la aqlawq. Nar teu hmq nar yawmuiq nya nyi deuq, maeqbawq bawq-eu gar mrcawq deuq naeq-aer maqngeur aqlawq, yawfjir lafkhoer khawf zmq nya nga laer khawf mawrlar tiqjeq pyeuf nya aqlawq. Nar teu hmq aqlawq, gardzaq garkawv taef-aer maqyur lef ni aqlawq, gardzaq garkawv taef-aer maqyur lef ni, gardzaq garkawv khoer shawq-eu garma aqlawq, shawq-eu khanr, shawq-eu khanr aqlawq, armyav khanr jav nga laer yurlef-eu aqlawq nyi deuq teu hmq yawkhav-aer muiq nga laer mawrlar mir-a. Aqdui aqkaqzaq gharduq khawf guiqlanq yawkhav pyeuf mir-a laer noeq khanr danr mawrlar nya aqlawq. Oeq nar khawf aqyawfmaf-anr nuijan anr-anr mrluf-eu jeq-anr yawmuiq-aer mrnya taef-a laer jancoer ghoecoer ma laer bisiq nya-awq aqlawq. Teu hmq nar, nuima aqlawq, nuima yawpaq nga jancoer ghoecoer-eu jeq aqlawq, jancoer ghoecoer-eu jeq, aqdui ha uqmov jawr, aqdui ha sheuqghanr luf-eu tsawrhaq maqaer aqlawq, aqdui ha uqmov jawr tsawrhaq deuq-anr bae aqlawq, aqyawf ha-anr bae nuijan tsaqtsaq ni ya anr-aq nyi deuq aqlawq. Nar aqdui ha ghawqmyani aqlawq gar mrcawq maqjawr nga laer-aq, aqdui ha yawfjir lafkhoer khawf zmq mir nya aqlawq. Teu tiqjeq ghawqmya dzerdzaq bae ghawqmya khanr bae zmq mir nya, aqdui ha noeqcaf garnae ir-a aqlawq, aqdui ha zmqcaf garnae ir-a nyi deuq. Yawfjir lafkhoer khawf aqdui ha zaq tiq ghaq bae myawq khaer khaer-awr nae mrmyawq bizeur ir-eu aer khoer khawf, tsaqtsaq ni nuijan ya anr coer-a aqlawq, zeur tsaq mae laf laer lawr. Aqdui ha yawf ha-anr bae khanqlanr lar maqngeur nya laf aqlawq, ghawqmya pov lawr. Nar teumirnae aqdui ha aqyawf ha-anr bae sheuqghanr ma aqlawq, aqyawf ha-anr bae maeqnaeq ma laer ghae nar, kharghae nya-eu lof-aer aqlawq, aqyawf ha-anr bae aryamq yabi naeq aqlawq nyi deuq. Khoer kawv tiqkawv aqlawq, nymrcif nar yawjeq yawqhaw kawv maqir ma aqlawq. Nymrcif nar aqjox ghae lawr khawf jawr deuq 33 lafkhoer bae aqlawq, aqdui ha Tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu nae arlawq, dzawgeuf jir ma arlawq, jawrduq 33 lafkhoer. Ghoeq lafkhoer nar aqgeu jeq aer nga aernar, yawqha-euq ghaq hawr-eu nuinoeq nuima-anr khawf ciq mr-awq arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha gar arlawq, ghawqmya ghaq nae mr ngae, ghawqmya ghaq nae jawr ngae arlawq, aqdui ha nuinoeq khawf, aqdui ha-euq, yawqhar yawqha-euq daefzir lawrkhawf shaqshaq ni ya sharnoeq-aq keuv-aq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha ghawqmya ghaq nar, gar mrshawq naeq-aer ghawqmya ghaq maqjawr nga laer arlawq, yawfjir khawf jawr mirnae, nyir deuq arlawq, yawfjir khawf jawr mirnae, yawfjir khawf nyiq ghaq lafkhoer nae jawr nar khawf arlawq, ghawqmya ghaq jawrlar jawr-eu mirnae, maeqbawq tiqkawv lof-aer arlawq, garma tiqkhanr daef bi ir laer ghae nar maeqbawq yabawq mae arlawq, nyir deuq arlawq, maeqbawq yabawq mae nar, maeqbawq bawq-eu lafmur khawf jajav, dawq ngaeqcawq-eu khawf jajav nar teumirnae, yawqha-euq ghaq hawr-eu nuinoeq nuima-anr khawf ciq mr-awq arlawq, yawqha aqjox ghae nga laer lawr tiv hawlar ma haeq maqngeur nar, tiv lafkhoer aqjox aer nga aernar, nawr tiqjawr arlawq, iqbax sarpae ma, nawr tiqjawq nyaefsuf lar-eu jeq-anr arnavni taq coer-eu le arlawq. Yawqhar yawqha nawq-eu daefzir lafkhoer nyaefsuf lar-eu jeq-anr bae arlawq, ghawqmya paw nae yawjeq majeq zawqjir paw zaq paw arlawq, nar gar mrduq paw, nar khaqdzerzaq jawr nar khawf khaqdzerzaq paw, nar miqzaq jawr nar khawf miqzaq paw arlawq, nar aqma paw jawr nar khawf aqma paw, ardov paw jawr ardov paw, aqnyir paw arlawq, ghawqmya yaerjaq paw nae aqdui ha bae nyaefsuf lar ngae tiqjawr ma. Nawr arnavni taq coer le arlawq, yawjeq majeq danqbae ngae-aq nyiq paw arlawq, nyiq paw nyaefsuf lar jeq keuvle ngae arlawq, taq coer arlawq, ardanqbae ngae-aq aer ma. Nar smq paw, smq paw nae par oe nar, or laer, aqjeq aqjeq, teu nar maqpar or coer keuvlar mir-a laer arlawq, yawqhar yawqha arnavni siqnya le arlawq. Nar ngar arlawq, ngar khawf tiqtiv yawqhar yawqha arlawq, mirnan, mirnan nar, mirnan nar jawr nan arlawq, mirnan nae hawr-eu tiqtiv arlawq, ngar yawqhar yawqha tiqtiv par hawmawr dzaeqlar arlawq, yawqhar yawqha teumya kanr arlawq, smq kanr oeq kanr ngae arlawq, smq kanr oeq kanr paw nae nyaefsuf jeq keuvle ngae tiqjawr, ngar arnavni daq coer or coer nya laer arlawq, mirnan nae arlawq, mirnan yawqhar yawqha tiqtiv parmawr maqjaeq lar arlawq. Nar teumirnae yawqhar yawqha tsaqtsaq ni ya coer mr nya nyir deuq, ghawqmya ghaq nae gar par mr ngae gharjae arlawq, ghawqmya kanr nae oe nya mirnae, ghawqmya dzerdzaq paw nae nyaefsuf jeq keuvle nya mirnae arlawq, arnavni yawqhar yawqha armyavni, arnavni nyaefsuf jeq keuvle ngae, cawqpuq lar cawqpav lar arlawq, byaerdzae paq ghae lar la laer yawqhar yawqha tsaqtsaq ni yasiq nya. Tov hmq maqsiq nya nar, ghawqmya ghaq nae gar mr ngae arlawq, cawqpav lar-eu jeq cawqpuq lar-eu jeq khawf jalar arlawq. Nyiq lafkhoer nar, nawr sharnoeq-eu aryamq armyavni mawf-eu nya arlawq. Aqdui ha sharnoeq-eu, aqdui ha ngaq gardzaq-eu kawv tiq hmq nae arlawq, yawsawq ngae maqngeur nar aqdui ha tiqjeqpaq mr ngae maqaer arlawq, aryamq armyavni sharnoeq-eu jeq jav nga. Yawqhar yawqha yasiq nya de arlawq, teu hmq nar. Nar smr nar, nawr arlawq, nawr saqdaef saqnar anr-eu lafkhoer gar armyavni mrnya-eu nya arlawq. Nawr saqdaef saqnar anr-eu lafkhoer gar armyan arlawq, armyavni mrnya nya arlawq. Tiqghaq paq nar gharduq nar tiq laf byanni, nyiq laf byanni laf, smr laf byanni laf, oeq laf byanni laf, tiqnan nan gaq laf, nyiq nan laf, smr laf, smq nan laf aer lawq. Yawqhar yawqha tsaqtsaq ni yasiq nya nyir deuq arlawq. Yawqhar yawqha maqsiq nya nar, gardzaq garkawv dovlar ngae aer ma nyir deuq arlawq. Yawqhar yawqha aq-euq aqgeu ngae arlawq, saqdaef saqnar jir la laer maqsiq nya nar, saqdaef saqnar jir lar ngae tiqjeqpaq ghae ir-a arlawq, nyir deuq arlawq. Yawqhar yawqha ghaq armyan jir nga laer yasiq nya arlawq. Nar oeq nar khawf, tiqnan-euq lafkhoer nawr aqgeu yamq-anr gar mrdov nya-eu jeq-eu la arlawq. Tmr khawf aqyaer heu mae arlawq. Tiqnan nan gaq-eu lafkhoer nawr aqgeu yamq lafkhoer bae gar mrdov nya jeq la? Aqdui ha gar nyaefteq-eu maqdur ler nga laer-aq, aqdui ha ghaq anr-eu arlawq nar, aqdui ha sharnoeq ngae, aqdui ha mr ngae laqkhaq caer dzaeq-eu, ghaq anr dzaeq-eu, nuinoeq buir dzaeq-eu arlawq laer jav nga aryamq lafkhoer. Nar teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha yasiq nya arlawq. Ngar ghawqmya pov uqcif paw mr-eu teu, ngaq bae ghawqmya pov teu nuinoeq buir nya nyir deuq arlawq. Ngaq gharduq aer ma, ghawqmya pov aer ma. Yawjeq majeq uqshawq hawr uqcif paw laer ciqcaev nar, ghawqmya pov uqcif paw mr-eu teu arlawq, ngaq gharduq ghawqmya pov nuinoeq buir dzaeq-aer nae arlawq nar mr-eu khoer mrnya dzaeq gar pardur nya arlawq, ghawqmya pov aer ma. Nar Teumirnae yawqhar yawqha mardir aqgeu hmq nga laer yawqhar yawqha danqbae ngae ya tser mr-eu mae arlawq. Uqshawq paw naqlif armyav laf-ar, uqcif paw naqlif armyav laf-ar la, naqlif 10 laf-ar nae ir-a laf mq-anr lar aqjox la laer lawq. Aerkhawf teu ngae khaq nmr-aq taqmr mawf-a arlawq nyir deuq lawq. Mardir nar yuf-eu yamq tsaq mirnae lawq. Miqyaer-aq arduq artiv baw-eu Miqyaer pyeuf mirnae khaq navnav aryamq ghaq navnav bijav-awq arlawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha aqgeu ngae mr-eu arlawq, nuinoeq burdzaeq laf laer khawf yasiq nya arlawq. Nar, nawr gar yawkan armyan mr-awr, sharnoeq-eu gar armyan mr-eu tsaqlaf arlawq. Tiqpov siq arlawq. Nawr gar yawkan armyan mr-awr, sharnoeq-eu gar armyan mr-eu tsaqlaf arlawq. Teu hmq nar, gar yawkan hawr sharnoeq-eu jeq arlawq, sharnoeq-eu aernar nyiq jeq arlawq, nyiq jeq pyeuf nga arlawq. Ghaq zmq-eu hawr-eu nuinoeq nae zmq-eu arlawq. Nar nymr pov nar arlawq, 10 lafkhoer bae aqgeu jeq aer nga aernar, maeqhu paw mrdov laf-eu mr-eu ardeuv artiv mawrkhawr khawrdov arlawq. Maeqhu paw mrdov laf-eu mr-eu ardeuv artiv mawrkhawr khawrdov-aq, teu hmq khawf aqyaer yawkhaer huiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqdui ha tiqjeq paq mr ma laer nar mawrkhawr khawrdov teu hmq aqyaer huiq mae arlawq. Tiq, aqgeu jeq nga aernar tiq nar, baqmaf-eu gar arlawq, baqmaf gar mrcawq aqsurghaq aqjeq mr-eu mawrkhawr bijav-awq arlawq. Baqmaf-eu gar mrcawq teu aqgeu ghaq aqjeq mr-eu mawrkhawr khawrdov nar, aqdui ha siqnya. Aqgeu ghaq aqgar jawrluf la, aqgeu ghaq aqgar mr-eu khoershaq la. Nar maqngeur nar khawf aqdui ha dawq nya ngaeq-ir ngae, aqdui ha gar bir ngae, sheujaeq-a arlawq, sheujaeq-a. Nar yawqha yawqha khawf ghovshaw lar, khoerghaq aqgar jawr, teughaq aqgar jawr, teughaq aqgar jawr nga laer lawq. Nar nyiq khoer nar arlawq, ghawqmya jeq mr-eu aqmyan aqjeq mr-eu mawrkhawr bijav-awq arlawq. Ghawqmya jeq mr-eu aqmyan mr-eu le, nar aqjeq mr-eu laer khawf mawrkhawr khawrdov. Nar aqdui ha mirnan jawr, mirnan jawr noeqtaq nya nar aqdui ha dawqdae gha ir-eu gar nae bawqdawv tov taq maqlawq. Aqdui ha yawjeq majeq dawq nae bawqdawv gha ir-eu gar nae mawrkhawr khawrdov taq maqlawq arlawq. Nar teu hmq nar khawf tiqjeq-a arlawq, teu hmq nar baqmaf arlawq, baqmaf-eu laer khawf mawrlar nga laer arlawq, maqmyaq nar ghawqmya ghaq gharduq arlawq. Smr nar khawf, jav-eu pyur aqjeq-anr armyav zmq-eu mawrkhawr bijav-awq arlawq. Javluf-eu pyur khoer arlawq, aqgeu jeq nae zmq myaq, aqgeu jeq-anr zmq tsuif, aqgeu paw bi ir le laer aqdui ha mawrkhawr khawr taq-eu teu, aqdui ha bae cawba arlawq. Yawjeq majeq aer ma haeq ngar, ngar arlawq, hawq lmqmr yaerdzaq-ir ngae aer ma, ngar taqlaq paqtuv lawr jav beu arlawq, yawdawq khawf nymr-eu gardzer paw-eu gar bae taqlaq paqtuv lawr jav beu arlawq, siqdaq lawr, siqdaq jav beu mrmyawq anq-eu lawr. Nar yawqha yawqha bawqdov tov nae ir nar lawr, bawqdov tov nae ir nar, ngar khoerjeq dzaq-ir arlawq, khoergar ir nae khoermq jeq yeur nae khoermq dzaq-ir laer lawr. Bawqdov tov nae ir-eu khawr, bawqdov maqtov nae ir-eu khoer hmq beugar arlawq. Bawqdov tov nae ir nar khoerbar irkeuv nar aqdui ha nae tov taq-euq, aqdui ha nae smrnoeq taq-euq khoer hmq taef yeur-ir nga tiqpov taef. Aerkhawf aqdui ha bawqdov maqtov nae ir nar, duidui can mae arlawq, aryamq khawf smq-awr nar nyiq pov smq pov laer bawrcan siq arlawq, ngar nar arlawq, nar yawhuiq-a siq de arlawq. Khar oe haw-eu tsawrhaq deuq nar siqnya mae arlawq, taqlaq paqtuv lawr arlawq, taqlaq paqtuv lawr laer khoer-a siqdaq arlawq, arlawq, mrmyawq dzaq jeq ghawqmya ni anq-a. Nar maqsharnoeq ni ir nar, khar tiq-aq nyiq pov can ma nga arlawq, ardanq bae pov nar can haw-eu, ardanq bae pov nar can doe dzer-awr nae can haw-eu, nar tiqjeq maqzanr siq de arlawq, tiqjeq maqzanr siq, aryamq smq maeq tif nar lawr, aryamq smq maeq. Nar tiqjeq maqzanr siq, ardanq bae pov can nar, nar nyiq pov tiqpov par can arlawq, aqgeu jeq zeur paq nga laer noeqcaev, nyiq pov tiqpov nar-eu laer tiqjeq sar tiqjeq laer yur miq ma. Yeur lef-awr nae, aer laer, tiqjeqpaq maqjir nyiq jeq nga siq laer, tiqjeqpaq bargeuf mawf nya siq laer smq pov tiqpov par can nar arlawq, khoergar tiqpov ir taef-aer, naqliq 20 peu laf laer ir mae arlawq, arciv khawf yawhuiq mirnae arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha bawqdov tov nae mr-eu khawr bawqdov maqtov nae mr-eu deuq-aq ghawqmyani beugar nya de arlawq. Nymrcif yawmuiq mir-a de, jeq saqlaq-awr jeq, aqmeq jeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, ghaq bifnaeq laf mirnae arlawq, guiqlanq huiqma. Teumirnae aqnyir deuq, aqdui ha bawqdov tov nae mr-euq teu nar, aqdui ha-anr bae yawqhar yawqha muiq-a de arlawq. Pyur khawf arnavni zmq le laer arlawq, yawjeq majeq siqdaq ir-eu nar, ngar khaqshaw tiq hmq taef yeur nae dzaq nar ghaq ma laer noeq nar, yawjeq majeq khaqshaw armyav baf nga arlawq. Khaqshaw 40 laer aer-awq, khaqshaw 40 arlawq, Irkeuv nar tav laer irkeuv nar khoer hmq yeur-ir nar 40 baf jir taef-a lawq. Aerkhawf aqdui ha bawqtov mawqtov ni can sher. Doe doe-aer can can-aer aqgeujeq jaqmawf nar khoer hmq yeur, aqgeujeq jaqmawf nar khoer jeq yeur nar 40 baf maqte lawq, 40 baf navmaqtser jir-aq. Nar teumirnae aqdui ha bae bawqtov tov nae can deuq ghawqmyani cawba nya lawq, aryamq khawf teu nar maqzmq ma lawq, khoergar bae lawq. Nar 11 lafkhoer nar aqgeujeq nga aernar lawq, ardanq bae ngae nae tsaq-eu dawqpaeq taq-awr bae-awq lawq. Ardanq bae ngae nae tsaq-eu dawqpaeq taq-awr bae-awq. Aqgeujeq maqkhaq, ardanq bae-eu dawq teu ardanq bae ngae teu hmq aqyaer yawkhav-aer huiq-aq irdawq lawq. Ardanq bae khoer maqbae tsaq nar, aqjox paq nga, ardanq bae khoer maqbae tsaq nar, yawngaef lawq, ghawqmya jeq yawngaef pyeuf-a. Yawjeq majeq irkanr tsov teu ardanq bae ngae danq maqbae tsaq nar teu, arnavni tsov muiq ma laer aerkhawf, armyav tiv tsov gur ma laer aerkhawf, daeqpaf jir mae. Danq bae nae ya tsov par jir mae. Aryamq smq taef maqngeur, pyur par smq lawq, ghawqmya jeq smq ma irdawq. Nar tiq nar, ardanq yawmuiq-aer lawq yawtsaq jeq bae-eu-aq, tiqpov ma, tiqpav mrpav-euq gar dur-euq mae lawq. Danq bae muiq nar lawq, tiqpav mrpav-euq gar dur mae jeq lawq. Nar nyiq nar khawf Miqyaer-euq yawshaef hawr-eu aqcawq-anr gardanr coeqler gar taqhuiq-awq lawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqgeujeq dovlar nga laer hawr-eu aqcawq mae lawq, gardanr aqjox coeq nga laer aqyaer taqhuiq-awq de lawq. Irdawq lawq, aqdui ha khar mr ngae aer ma. Aqdui ha yawjeq majeq mirnan jawr khawf aerkeuv ma lawq. Yawjeq majeq aqdui ha-anr bae tiq ghaq paq jirbaq dawr ma laer cawq lar ngae tiqjawr, maqngeur nar khawf maqmuiq-eu jeq tiqjeq paq mr-ir ma laer cawq lar ngae tiqjawr. Tiq aqdui ha sharnoeq nar, Miqyaer yawshaef khanqsaer aqgeujeq dovlar la laer jeqhu ya sharnoeq-a lawq. Ngar tmq ir-eu baqda mirnae Miqyaer yawshaef khanqsaer teu aqjeq dovlar la, aqcawq-anr bae guiqlanq aqjeq pyeuflar laer, aqdui ha tmq sharnoeq caw nar aqdui ha bae yawkhav-aer noeqcaev-eu jeq lawq, garma bifnaeq laf irdawq lawq. Tiq sharnoeq ngae, laer yawjeq majeq ngar maqmuiq-eu jeq khoerghaq nae mr-ir nar Miqyaer yawshaef khanqsaer baw tiqjeq maqdov lar nga lawq. Aernar yawjeq majeq laeq-ir nar khawf parbi nyaef nga, parbi nyaef nar khawf Miqyaer yawshaef khanqsaer khawf smq ir lawq, aqcawq nae khawf yaeqbawq-aer khawf bi aer lawq, ghawqmya jeq daq ga nga lawq. Nar aqdui ha tov noeqmawr lar nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur nga laer khawf noeqkhanr danr nya danqbav tif nar irdawq lawq, mrpaq-aer maqghae-eu jeq nga laer lawq mawrlar. Nar teumirnae aqdui ha yamr-eu khoer Miqyaer yawshaef khanqsaer aqgeujeq dovlar la, gardanr aqjeq coeq la laer, aqdui ha taqmyav kawv sharnoeq-awr nae, tsermr-awr nae mr nar aqdui ha noeqcaev-eu khoer awqdzaeq la lawq. Nar smr khoer nar, aqjeq mr khawf tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr mrnaeq-a lawq, irdawq lawq. Gawrlaesaer deuvma 3 deuvyaq 17 lafkhoer, aqdui ha ghawqmya pov tsawrhaq-anr bae mrnaeq ma laer aer ngae, tsawrhaq-anr dawqpae taq-awr nae mrnaeq ma laer aer ngae, irdawq lawq. Ghawqmya pov nuima cawv-ir-aq, ghawqmya pov nuima navlar, ghawqmya pov nuinyir nyir lar, ghawqmya pov tsawrhaq nuikhanr shir nae-aq, aqdui ha maqmr jir nya, maqmr keuv nya, irdawq lawq. Nar teumirnae aqdui ha khar ghaenya-eu lof-aer aqdui ha Miqyaer-anr bae mrnaeq ma laer noeqtsov nae aqdui ha yawmuiq-aer mr nar, tsawrhaq aqdui aqjox-aer lawq nuikhanr maqshir-awr khawf aqdui ha Miqyaer nuikhanr shir mae laer siqduq-eu tiqjeq pyeuf-a, irdawq lawq. Aqdui ha khar ghaenya ni, aqdui ha khar mr dzeur-euq beu, irdawq lawq. Aqdui ha khar ghaenya ni Miqyaer mrnaeq ma laer noeqtsaev ni mr dzeur-euq beu lawq. Aerkhawf ghawqmya pov Miqyaer bae mrnaeq ma laer noeqtsaev-awr nae lawq, Miqyaer bae hawtsov taq ni mr-eu khoer ghawqmya pov nar khawf, tsawrhaq khawf nuikhanr shir mae, irdawq lawq. Miqyaer dawqpae taq nae yawmuiq mae-aer lawq, Miqyaer bae mrnaeq ma laer noeqtsov taq ni mr ngae tiqjawr ghawqmya pov tsawrhaq khawf nuikhanr shir mae lawq. Yawmuiq jeq dovlar mirnae, yawmuiq-aer dovlar mirnae lawq, ghawqmya pov aer ma. Aerkhawf aqdui ha nuima yaer le hmq jeq khawf jav mae lawq, irdawq lawq. 12 lafkhoer nar aqgeu jeq nga aernar, arsaq saqler-awr aryamq byacaevni bijav-awq lawq. Tiv, yawkawr kawr ma ir ma lawq, naqli yaef laf bi lar geur lar-a lawq, irdawq lawq. Khawr nawr nyir saqlaq ma ardeuv par oe siq lawq. Nar teumirnae khawr kawr ma-aer guijir ma de lawq, teu mq nar, nar guiqlanq sharshawr gar ur ir ma. Guiqlanq sharshawr jeq nar nymr nae bofdav nae nya mae de lawq. Khawr nawr teugar tiqpov taef guijir nar guiqlanq sharshawr nae lawq, aqdui arsaq saq ma lawq. Aqjeq mirnae taeq nga aernar, aqnyir saqlaq ma ardeuv bae aryamq khoergeuf ir nar, aqyawf khawf uqcif ngaeq-aer par cif lawq, ngaeq-aer par, yawr paq nga, par-aer ghaq naq naq khoer lawq, ngaeq-aer uqcif cif ir-a lawq. Nar teumirnae aqyawf aryamq par khoergeuf mawf mir-a lawq. Khawr ma ir ma. Tiv, aqur jalav lawq, maqmr nya-eu tiqjeq maqbaw-a laer nga lawq, aqkar dawqdaq. Aqmyan mr-eu laer maqsiq lar-eu taef mae jeq lawq. Aqur jalav taqpyeuf. Mrjir-eu aryamq bijav-awq. Aqu dzaqlaf taqpyeuf jeq lawr, aqu dzaqlaf aernar, คนขี้โม้ aer lawr, nyirdawq lawr, taqpawf aernar khawf, aqu dzaqlaf lawr, aqu dzaqlaf nar นิทาน lafmur luf jeq nga laer nyirdawq lawr. Nyiq nar, sharnoeq nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq-euq gharduq lawr, mrsaq-eu aryamq-aq, mrjir ni bi laejae-eu ghaq bif-eu cawq pyeuf-eu mae. Tiqpov siq, sharnoeq nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq-euq gharduq, mrsaq-eu aryamq-aq, mrjir ni bi laejae-eu ghaq bif-eu cawq pyeuf-eu mae. Yawdui muiq nya de nyirdawq lawr, smrmuiq nar, ghawqmya pov-aq, mrsaq saq-eu teu nar ghawqmya pov nar, ghaq paq lar mir-a lawr, arlawq nyirdawq lawr. Aerkhawf tmq nar ghaq bif-eu pyeuf-eu jeq lawr, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq gharduq ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu jeq lawr, laejae-awq de laer lawr. Teumirnae yawmuiq nya de lawr. Aqdui ha tiqkawv lof-aer yawhawr mawr-eu mirnae aqdui ha guiqlanq tiqjeq pyeuf nga nyirdawq. Tirsmr lafkhoer nar aqgeu jeq nga aernar, yawmuiq-aer haw-awr myawq mr yarngaeq daeqbir-awq. Yawmuiq-aer haw-awr nae mr-eu yamr-eu khoer lawr, daeqbir-awq nyirdawq lawr. Mr-eu yarngaeq laer kur nga nyirdawq. Aqdui ha yamr-eu khoer nar yarngaeq tiqkhawf pyeuf nga. Yawqhar yawqha yamr-eu khoer hmq yarngaeq tiqghaq-eu tiqkhawf pyeuf-a nyirdawq lawr. Nar tiqghaq khoer nar ghawqmya khawf jav maqsiq lawr. Teumirnae aqdui ha daeqbir-awq, daeqbir-awq aqjeq mirnae tov-aer nga lawr. Tif maqir mirnae laftav tir gui ma. Aryamq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu tsawrhaq, yawqjeq yawq pyur tsawrhaq lafsawq gar baoq hawr-eu aryamq heudeuq-anr dzoeqdzaq mrnya-euq mae. Arlawq, aryamq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu laer aer-eu khoer aqnyir deuq teugar mawrlar mae. Tiqjeq taef maqngeur, aryamq taef maqngeur. Arlawq, aryamq bae aerkhawf aryamq bae dzoeqdzaq mrnya-eu tsawrhaq nar, yawqjeq yawq-anr khawf dzoeqdzaq mrnya nga laer aer-eu khoer teumya jeq khawf aer keuv taq nga aqnyir deuq. Arlawq, tif nar khawf pyur, arlawq, nyiq nar tsawrhaq, smr nar khawf lafsawq, oeq nar khawf gar, ngaq nar khawf baoq, arlawq, kof nar khawf aryaq, arlawq, heudeuq-anr bae dzoeqdzaq mrnya mae aer nga. Nar teumirnae aryamq bae dzoeqdzaq mrnya tsawrhaq teu nar teumya jeq-anr bae dzoeqdzaq mrnya nga laer khawf noeqkanr danr nya nga aqnyir deuq. Arlawq, aryamq bae maeqhu oe-eu tsawrhaq aer ma yawjeq majeq guiqlanq sharlar maqngeur nar khawf maeqbawq pawq ir tiqgar paw ir ma laer, arlawq, maeqbawq tov tov taq-eu, arlawq, aryamq jav nar teumya jeq khawf dzoeqdzaq mrnya nga laer khawf noeqkanr danr-a. Tif, nawr taef-aer mrnya-awr nawr yamr-eu aqjeq la? Nawr taef mrnya-awr aqdui ha taef mrnya-euq khoer aqgeujeq la laer aqdui ha yawqhaw dov nya aqnyir deuq. Arlawq, aqcawq maqmr dan nya aqgeujeq la laer gar tiqgar mr ngae aer ma. Nar nyiq nar khawf baqmaf lafkhoer aqsurghaq aqgeujeq mrnya-eu la? Arlawq, tsawrhaq aqdui ha smr ghaq jawrgar aqdui ha naeq-aer mrcaw-eu, arlawq, nyiq ghaq khoer aqdui ha naeq-aer mrcaw-eu khoer nyiq ghaq aqdui ha sawr nar smr ghaq nga nae lawr aqnyir deuq. Yawqha yawqha sawr nar smr ghaq nga nae. Nar teumirnae aqdui ha naeq-aer mrcaw-eu khoer nyiq ghaq khoer aqgeujeq mrnya la? Gar tmr hmq mr pyeuf nya ni, nar aqgeujeq nga aqyawf ha maqmr nya ni ngar mrnya khoer aqgeujeq la laer ya hawmawr nya nga aqnyir deuq. Arlawq, nar smr nar khawf gar aqgeujeq yamr jir-awr yamr luiv-eu la? Arlawq, aqgeu hmq yamr luiv-eu la? Aqgeujeq yamr jir-eu la? Aqgeujeq baqti yamr la? Nar oeq nar khawf gar mrcawq ya zmq-eu tsawrhaq heukhaq hawr-eu pyur armyaq yabif-eu la? Arlawq, aqdui ha naeq-aer mrluf-eu tsawrhaq aqdui ha naeq-aer mrluf-eu cawq teu aqyawf ha pyur armyavni loq-awr nae aqyawf ha ya mrluf khoer hmq tsawrhaq loq ngar laf laer aqdui ha yadaef bir nya nga aqnyir deuq de. Arlawq, tmr hmq nar aqdui ha dzoeqdzaq mr-eu garkawv pyeuf-ir-aq aqnyir deuq. Arlawq, dzoeqdzaq mr-eu khoer aryamq bae dzoeqdzaq mr-eu khoer tsawrhaq-anr khawf dzoeqdzaq mr-eu ghawqmya dzerdzaq-anr khawf dzoeqdzaq mr nya nga laer noeqkanr danr aer-eu khoer teugar mae. Arlawq, aryamq bae dzoeqdzaq mrnya nar tsawrhaq-anr khawf, arlawq, dzoeqdzaq mrnya nga laer lawr. Tsawrhaq teu aqgar ir aqgeu gar bi mr ir aqgeu gar yawf-eu aqgeu gar janr tsaq la pyur teu myavni aqgeu gar bi ir-eu aqgeu gar bae bi zmq ir-eu tsawrhaq heughaq pyur myavni loq la laer, arlawq, kharngeur jeq ghawqmya jeq, arlawq, aryamq-anr kharngeur mae-aer, arlawq, dzoeqdzaq mrnya nga laer noeqkanr danr. Nar ngaq nar khawf aqsurghaq-anr baoq hawr-eu aryaq aqjox-aer arnavni bijav-eu la? Arlawq, tmr hmq khawf aryaer heu mae. Arlawq, aryaq bifnaeq-eu, arlawq, aryaq aer khoer nar baoq, arlawq, aryaq nar amnar laer ngar nar taqpaw nar aryaq, arlawq, aqyawf ha bae bifnaeq-eu arnavni bifnaeq-eu saqlaq, aqyawf ha yanoeq caevni, arlawq, aqyawf ha noeqcaev khoer arnavni bif-eu saqlaq laer lawr. Aqteu khawf yabi peuq-a aqnyir deuq. Arlawq, ok, mrjeq lafkhoer nar dzir mae. Arlawq, aqnyir deuq lawr, dzawdeuq 33 lafkhoer dzir mae nar, aqkhar nar dzaw nar, zaqguq yawpov jav mirnae aqkhar nar dzaw nar maqpar yamawr dzir mae de. Arlawq, nar aqkhar nar dzaw dzir nar, Ngaq ha gar mr cawq nyiq dzaw arlawq ghaqnav naq-aer arlawq nyir deuq-awr lawq. Ngaq ha gar mr cawq nyiq dzaw ghaqnav naq mirnae, aqkar nar dzaw khawf maqya mawr dzoer nar, khoer maeqhu paw, khoer aqkar nar dzaw taef maqngeur, khoer ba nyiq dzaw khawf maqpar ya mawr dzoer nga nyir deuq lawq. Smq dzaw laer khawf aer nya nga nae lawq nyir deuq lawq. Aqdui ha jawr nan dzeur tiqnan ngae mir taef maqngeur, รายการ kharjav-eu yawq mirnae lof arlawq maqpar jav arlawq nyir deuq lawq. Aqkar nar dzaw nae lawr smq dzaw laer aer nya nga arlawq nyir deuq lawq, maqpar ya mawr dzoer-awr. Nar teumirnae nymr teu lafkhoer-aq arsaq saq-eu dzaw arlawq nyir deuq lawq. Ok, guiqlanq huiqma arlawq nyir deuq lawq. Nymrcif khawf yawqha navluf nae parya mawr dzoer nae tiqkawv lof-aer maqlawq Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer parya sharnoeq lar, tiqkawv lof-aer parya dzawgeuf lar mirnae arlawq laqkhaq caer mir-a. Aqdui ha aqkhaqzaq yawqghaq navluf arlawq tiqnan sar tiqnan Miqyaer lafkhoer ghaqkhav lar arlawq tiqnan sar tiqnan Miqyaer lafkhoer zif lar arlawq gar yamawr gar laqkhaq caer mir-a. Nar aqdui ha mrnya-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq nyir deuq lawq. Aqdui ha aqkhaqzaq teu aqdui ha taf-aer nya-eu tsawrhaq khawf jawr, aqdui ha taf-aer teq-eu tsawrhaq khawf jawr, aqdui ha taf-aer nya-eu tsawrhaq-anr bae khawf dzawgeuf, aqdui ha teq-eu tsawrhaq-anr deuq-anr khawf ghaq bif arlawq cawba nae gheu tur-eu tmq, aqdui ha aqkhaqzaq bimuiq lar-eu arlawq ghaq khavlar-eu paw arlawq ghaq khavlar-eu ghaq ya khavlar-eu paw aer ma arlawq nyir deuq lawq tmq tiqjeq mae arlawq. Aerkhawf khoerngae taf-aer nar aqdui ha aqkhaqzaq teu Miqyaer jan khawf tiqtiv-aq myalar nga arlawq tiqtiv arlawq. Aerkhawf aqdui ha aqkhaqzaq ngaq mirkhanq siq mirkhaq nae saevtsaq tsaq saevtsaq tsaq laer maqnga arlawq. Ciqcaev hawngae aer ma arlawq maqmyaq lof-a siq arlawq maqmyaq lof-a siq arlawq. Aqdui ha aqkhaqzaq ngaq mirkhanq siq mirkhaq nae jawr nae arlawq arsaeq arsaeq ni jawr beu aqdui ha aqkhaqzaq teu aer ma ngaq mirkhanq siq mirkhaq nae lawr. Nar teu hmq nar arsaeq arsaeq nae jawr teu nar khoerngae banae ci mr-euq khoer nga arlawq. Nymr nar ghawqmya khof nga nae arlawq armyav saeq lanqlar maqsiq lawr arlawq. Nar aqdui ha aqkhaqzaq teu yawqha nae ci mr taq-eu khoer haw nar maqmyaq lof-a siq arlawq nyir deuq. Ok, teumirnae nymrcif lafkhoer nar nyir deuq lawr teugar nae arsaq saq ma arlawq guiqlanq shar nae arsaq saq ma nymrcif lafkhoer nar guiqlanq shar caw naeqlaf laer tiqghaq nmr maqbof naeqlaf nga arlawq nyir deuq lawr. Aerkhawf tiqjeq maqghae-a. Nawqha nae khawf guiqlanq bishar caw ma arlawq nyir deuq lawr. Ngaq ha gar mrcaw deuq-anr bae arlawq yaerdawq khanqnymr-eu jawr gar mrcaw deuq khawf guiqlanq bishar caw naeq mawf mir-a. Nar yaqguq yawbui gharduq khawf guiqlanq bishar caw naeq mawf mir-a. Nawqha nae khawf ngaq ha-anr bae guiqlanq shar caw naeqlaf gar loq mir-a de arlawq nyir deuq lawr. Ngaq ha ghaq yawqjawr navluf khavkhav jawr nya-eu maqngeur nya nyir deuq lawr. Ghaq baqlar-eu canr khawf jav nya. Nar nyaef suf lar-eu ghawqmya jirjaq-anr paw khawf jav, gardzaq garkawv tanqpuq khawf jav mir-a arlawq. Nar teumirnae ngaq ha gar mrcaw yawqghaq navluf khawf guiqlanq shar caw naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf ghaqkhav-eu canr khawf jav, ghaqpaq-eu canr khawf jav mae de arlawq nyir deuq. Nar aqdui ha ghaqpaq-eu canr bae aqyawf ha ghaq bif-awr, ghaqkhav-eu canr bae aqdui ha dzawgeuf-eu teu tsaq mae arlawq. Aqdui ha tsawrhaq nar yawqghaq navluf nar ghaqbaq-eu ghaqkhav jav mirnae tov hmq ya ghov shaw-eu tiqjeq mae nyir deuq lawr. Maqghae nya nar ghaqbaq-eu jeq maqjav ni pyeuf mawf mir-a arlawq nyir deuq lawr. Aerkhawf maqghae nya nyir deuq lawr. Ghaqbaq-eu khoer jav jav mirnae ghaqbaq-eu aer nga laer-aq, toer pyaeq-awr nae ghaqbaq baq toer bijawr luf maqngeur arlawq. Aerkhawf ghaqbaq-eu canr khoer-aq, aqjox janr nae ghaqkhav lar nga laer aqdui ha ya laejae mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha nae gar, aqdui ha khar hawluf-eu yawqghaq navluf bae arlawq guiqlanq shar caw naeqlaf laer khawf sar, tanqsar ma arlawq. Aqmyan khar noeqdov lar nga laer lawr. Yaerdawq khanqnymr jawr-eu gar mrcaw-eu deuq, yaerdawq khanqnymr jawr-eu gar mrzaq deuq-anr bae noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar caw ma laer khawf, laer khawf aqpyar da nae khawf janrnya maeq de arlawq. Yawdui muiq mae teujanr nar lawr. Ok, nawmaf nymrcif gharduq nar haeq guiqlanq shar nae arsaq saq ma arlawq nyir deuq lawr. Ok, guiqlanq shar ma. Uqsaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, haeq ngaq ha maqsiq nya nya siq arlawq. Miqyaer-or, ngaq ha ghawqmya jirjaq-anr bae ya laejae dav mir-a siq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq-eu jeq nae nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda mirnae ngaq ha teutiv-anr yayawf lar-awr nae teutiv-anr bae yajawr lar-eu taef Miqyaer-or, haeq maqgar mir-a Miqyaer-or. Aerkhawf teunav maqtser ngaq ha yale ganr, yale ganr nya siq Miqyaer-or, teunav maqtser ngaq ha ya laejae dav nya siq. Nar ngaq ha yawqhar yawqha nuikhanr shir shir taef maqjawr ni, aerkhawf nawr nuikhanr shir-eu nuima tsaq-eu khoertiv-anr bae yawf nyani gharduq Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq-anr yawf toeqciv naeqlaf. Khar hawluf-eu aqyawf ghaq-anr yawf Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf. Nawr aqyawf ha-anr bae aqyawf ghaq-anr yawf dawq ngaeqghae naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf Miqyaer-or, nawq-eu dawq nae aqyawf ha nuima lafkhoer bae nafshuir ni ghae-eu, aqyawf ha-anr bae bisiq duq le lawr. Nawr aqgeujeq bimr la, nawr aqyawf ha-anr bae aqgeujeq khaer la nae aqyawf ha-anr bae bisiq duq ler-awr nae, aqyawf ha-anr bae ghaqkhav dzaeqlar ni Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, teunav taef maqngeur haeq zaqguq yawbui keuvlar ler ghae khoer, dawrcoeni aernar ghawqmya jeq Miqyaer-or haeq, yawkaf yawshir ghae siq ghawqmya jeq Miqyaer-or haeq, maqduq lar siq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr bae ghoe ma. Ngaq ha maeqhu paw-anr bae maqhawmawr nya nya, maeqhu paw bae ngaq ha garkawv maqsiq nya nya. Aerkhawf, khar keuvlar-eu laer ghae jeq, khar lavcoeq lar-eu laer ghae jeq, Yeqsur Kali tsawrmyanr mawrnae deuvcaev dzae ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf yaerdawq khaqnymr-anr bae yacan urle ngae, zaqguq yawqghaq navluf kharcan urle ngae, nawr jawrluf mir-a, nawr gar mrluf mir-a laer aqyawf ghaq aqyawf bisiq ler-awr nae, aqyawf ghaq aqyawf nawq nae ngaeqnaeq-eu dawq za-awr nae bi of le lawq. Miqyaer-or, ngaq ha gar mrcawq deuq khawf, yaerdawq khaqnymr jawr-eu gar mrcawq gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Aqyawf ghaq aqyawf Miqyaer-or, nawr ghaq bilanq naeqlaf siq. Aqyawf ghaq aqyawf nawr toeqciv naeqlaf, aqgeu jeq-anr tanqpuq luf-eu maqsiq. Aqgeu jeq-anr bae nuima noeqshaq noeqzanq luf-eu maqsiq. Aerkhawf Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae, nawr aqyawf ha-anr bae parbi siqduq ler-awr nae, nawr gardzaq garkawv-anr bae shawq naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, ngaq ha yayuf kavler-awr nae, ghaqnaq yanaq ler-eu nymrcif gharduq khawf Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Nawq-eu lafkhoer ghaqnaq zani, yufkav gar khawf nawq nae ngaeqcawq-eu dawq khoer zanya ni, yufma ma-eu paw maqaer, noeqnoeq lar, lovlar-eu, durlar-eu paw maqaer, aqgeu khaq maqkhaq, Miqyaer-or, nawr dawq ngaeqcawq-eu dawq bifnaeq laf siq lawq. Ngaq ha nymrcif gharduq khar hawluf-eu yawqghaq navluf-eu khawf, aqyawf ghaq aqyawf nawr guiqlanq bif-awr, nawr aqyawf ha-anr bae ghaqnaq zani gharduq khawf cawba naeqlaf siq. Miqyaer ngaq ha nae kharya shar-eu yawdawq navluf nawr laf anaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawrnae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawqha navluf bae guiqlanq huiqma. Arlawq, ardanqbae nae arsiq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer dzawr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Arlawq, nar teumirnae nymrcif gharduq nar khawf teugar nae arsaq saq ma de. Arlawq, yawqha navluf bae maqkhar nar jawr nmr maqpar yamawr joer nga nae aqsur aer lof-aer arlawq, nar smq jawr maqya mawr joer-a. Arlawq, irdawq lawq, irbar yawqpov yawq par mawr joer ma. Arlawq, aerkhawf teu jawr lafkhoer nar oeqdan ngae nan par yamawr joer maqsiq de. Arlawq, arsaq saq ma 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 de. Arlawq, yawqha navluf bae Miqyaer bosav. Arlawq. Nukhaq ir-eu gar, ngar jir ir mawrnya. Nukhaq ir-eu gar, ngar jir bi ir naeqlaf. Nukhaq jawr-eu gar, ngar jir jawr mawrnya. Nukhaq jawr-eu gar, ngar jir bi jawr naeqlaf. Uqcif nar-anr, nawq nae jawr mawrnya. Taq byaerdzae ya naeqlaf. Ghawqshaq shaq ghae nya. Maqsiq tiqzir, nawq nae jawr nae, mqmaq maqbyav ya zir, nawq nae jawr mawrnya. Ngar khar ir-eu gar, nawr jir bi oe mawrnya. Ngar khar ir-eu gar, nawr jir ni oe naeqlaf. Ngar khar jawr-eu gar, nawr jir bi jawr mawrnya. Check one, check หนึ่ง tiq nyiq smr. Gaqlar mya lor. Tiq tiq, check one. Tiq nyiq smr. Garnae maqanr lar. Tiq, check one. Gaqlar shaw jeq mae. Lavsav pyaeq ma lor. Ok. Sheuqba aer-eu nar, yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq keuvluf laer dawqcawq puq ma laer aer-eu taef-a siq-a lor. Tiqjeq maqaer danr-aq siq. Teumirnae-eu, tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer lar-awr ghaq yurgeuf lar ma laer deulof kurcawq taef-a siq-a lor. Tiqjeq maqnmr maqngaeq-a siq. Teumirnae aqsur-aq maqsaqtsaf-iq siq laer lor, saqtsaf nya taef-a lor. Saqtsaf ghae-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf kar-eu-a lor. Daqpov baqdaq nae myav nga jeq. Aqsur ba aer-eu lof-aer, saqlaq daqyiqlar aer-eu lof-aer heugar nae nar nyiq jawr smq jawr byan keuvni รายการส่วนตัว heugar hmq aqcuiv naqler la-a lor. Aerkhawf ni aqmyanmyan lof-aer-euq tiqjeqpaq javni gharduq yawqjeq yawq yurdav laf ma laer teulof-aer aer ma lor. Hawr nae-euq Nar hawr nae-a lor, khaqnar jawr-anr baenae nga lor, khaqnar jawr nar geujeq mirnae nga nar, khaqnar jawr-anr baenae zaqguq yawbui hawq myav pov myav aerlaf-eu-a lor, nar tiqkhaeq myav aerlaf-eu, mirnuiv khof nae aerlaf-eu-a lor, khaqnar jawr-anr bae keuvlar nga de-a lor, zaqguq yawbui teumirnae-euq laeqhmq-anr nae aer ma zaqdeuq laeqhmq-anr nae bi oe-awq laer heulof-aer kurcawq mawf myav-a lor. Yawqha Miqyaer-euq dawq pov gar aqdui yawqnan paw jawr nae daeqdaq naeq kar-eu-a lor. Aqda aqma pyeuf-eu saqlaq saqlaq ma pyeuf-eu deuq-a lor. Nar ค่าลงทะเบียน 100-300 baf-a lor heu khoerngae ngaq taf tsaev, ngar oe oe jawr ngae taf tsaev nar, nymq-aq, aer ma, khoerngae nae daeq ja ngae nae aer ma heumyav ni maqjav ngae nae-eu, nymq nar mrmyawq khawf poeq lor jeq lor lor nar heugar lafkhoer bae paerkhanq tiq kanr laer paq-anr siq lawr-a lor nar, teu lawr haeq laer, haeq laer ghaq bifnaeq mawf nya. Kalizaq armur baenae jawr nga lawr tiqhaq lawr. Nawq-eu zaq irmawf nar ir, ngaq yaq irmawf nar ir-eu ngeur-a teu nar tsaq nga. Aerkhawf ni, teugar lawr teu 300 baf bif-eu arcuiv yawshaq nya laer aer-eu jawr nga lawr nar, saq maqsaq khawf hawtsaq naeq nmr khawf ni jawrduq ma-aer muiq nya lawr ngaq gharduq. Aqjeq nga aernar, Kalizaq armur pawnaeq lawq. Zaq leudeuq zaqguq leudeuq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzaw-ir gar laqkhaq caw caer-eu arlawr aqdui ha cawbaf cawpir naeq-eu laer aer nga lawq. Tiqpav yawjeq majeq heu 300 baf nga lawq nar, 150 aqyawf ha bidov-awr aer ma 150 nar, Kalizaq armur nae dovnaeq lawnmr-aq yawduq ma-aer muiq-eu jeq pyeuf nga lawr nar hawr nae tiqdeuq-aq nar nmr-aq, ngamaf dawqjir naeq ma laer lawr, Kalizaq armur deuq bifnaeq ma laer tov lof-aer nmr-anr jeq arnavni muiq maqsiq nar teumirnae-eu, aqyawf ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzaw gar arlawr aqyawf ha-anr baenae daeqdav naeq kar-eu heugar bi oe nar aer ma, yawjir yawhawq bi bi caer maqmuiq jeq maeqnaeq-eu jawrduq maqngeur nga lawr arlawr. Yawbui heudeuq nar aer ma, aqyawf ha Miqyaer-euq garma-anr canni aqjox ya can nar aqjox ya ghae la laer maeqnaeq-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae-euq aer ma, aqdui ha jeqnan paw jawr nae daeqdav naeq lawnmr-aq jeq arnavni muiq nga laer lawr arlawr. Ok. Nar teu janr mirnae lawr, zaqguq yawbui teu janr mirnae-euq teugar bae ไลฟ์สด laf, saqlaq deuq saqlaq lor deuq maeq-eu gar ไลฟ์สด laf tiqnan nan gar ni ngar lawr arlawr. Siq-anr tiqpov janr lof-aer tov lof durler nga lawr. Aerkhawf ni heu parmyanr jeq nga siq. Paq-aer lef nar aer ma, aer ma 11, 12, 13 keuvni aer ma tov lof janr nga. Teumirnae nawq-eu zaqguq deuq bi oe-awq laer tov lof-aer kurcawq mawf mya de lawr. Ngar nymrcif pardmq hmq nae yurlaf nar, aqheu hmq armyav deuv jav nga aernar, 10 deuv jav nga deuv ma nar, dzeurlaf-eu jawr baenae nar arsaq saq deuv yurlaf ma lawr. Aerkhawf ni nymrjawr nar, nymrcif nar, ardanq bae-eu deuv baenae hawlar le lawr. Ardanq bae-eu deuv heudeuv nar, ghawqmya pov Kalizaq-eu daefzir heu hmq khawf ni-awr laer nar, nawr aqsur ghaq le laer lawr. Ardanq bae deuv-anr bae-awr ma lawr, nawr aqsur ghaq le. Aerkhawf ni pardmq duq nar nawr aqsur ghaq le laer aertaq-euq pardmq-a de lawr. Nar teumirnae nymrcif nar ardanq bae-eu deuv-anr baenae aqyawf-euq garkawv uqdzan jir ni nawr aqsur ghaq le laer nga nar teumirnae, nymrcif haeq gar ardanq bae deuv-anr baenae haw-awr nae ghaq yurgeuf ma lawr. Nawr ngar aqsur ghaq le. Teumirnae-eu, aerkhawf ardanq maqbae minav-aer guiqlanq tersar mawf mya. Nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma ngaq ha. Nanqgaq ni yamr yashar luf-eu jeq-anr baenae Miqyaer nawr jawr sheuqghae naeqlaf mir guiqlanq huiqma. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer ngaq ha nawq-euq yaerbof yaerdawq ya dzawgeuf-eu gar, ghaq ya yurgeuf-eu gar Miqyaer nawr ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-awr, ghovshiq ghovshaw nyani yasiq tsawrganr nawr parbi lanq naeqlaf. Miqyaer hae ngaq ha nymrcif tiqghaq tiqgar jawrlaw hawr khawf ni nuima tiqsiq taef-aer taf-awr, ngaq ha dzawgeuf-eu nuima anr nae aqyawf ghaq aqyawf tiqghaq tirghaq ghaq cawq bif nyani khawf nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq lawr. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer danqbae ghanrcae arsaq saq keuvni nawr jawr par sheuqghae naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq bi sar caw mawf jeq jav nar khawf ni bof lef nya taef-a de. Ngar aerlaw laer aer-eu dawqdawq yawduir ma-aer ngaeq nya-awr, teu yabi cuiv ir mir-a. Ok. Ardanq bae deuv, nawr aqsur ghaq le. Nawr aqsur ghaq le laer aer gar ardanq bae lar-eu dawq haeq laer teu ya aertaq nga. Yaerbof ardeuv yawmyaq nga. Yaerbof ardeuv gui-eu yawmyaq nga lawr nar teumirnae-eu, yaerbof ardeuv gui ma. Aqjeq mirnae nga aernar-aq, aqgeu deuq-anr aqjeq laer aermawf nga laer teunav nav-anr maqsiq lar nga. Yaerbof ardeuv heu maqgui jir nar teumirnae, yaerbof ardeuv yawmyaq khawf ni nymrcif heulof gui ma arlawr. Nar hawr nae gar aqcuiv tiqhaeq nmr manr nga. Aerkhawf ni gui-awr nae aerma haw ma. Aqdui ha aqmyan myan ngae, teugar nymq-mr hawluf-eu deuq nar beu, myaqmyaq ni laer ya aer nga lawr. Myaqmyaq ni nar tsawrkhav deuq hawluf-a laer teulof siqnya ma arlawr. Nar teumirnae-euq, sanqbof gui lor, yaerbof gui lor laer aer-a ciq yawsaq mae-a lawr. Nar teumirnae, narhaq taef khawf ni zawr muiq nga. Teumirnae nymrcif nar, yaerbof ardeuv myaqmyaq ni nar ardanq bae-eu gar baenae nga arlawr. Ardanq bae-eu sanqbof-anr baenae nar ardanq bae lar gar nga. Teumirnae-euq aqjeq aqjox nga laer tiq hmq tiq hmq-aer hawtsaf-aer ma tiqhaq arlawr. Ardanq bae-eu dawq nar, yaerbof ardeuv nae tov bof danqbae-aer taq nga. Ardanq bae deuvma 1, deuvyaq 11-anr nae 12 nar, haeq laer yurgeuf taq nga lawr. Yawlaer tiqcanr tiqcanr yurgeuf laf taq nga. Ardanq bae deuvma 1, deuvyaq 11-anr nae 12 arlawr. Nar hawr nae deuvyaq 21, hawr nae deuvyaq 24-anr nae 25 laer tiqgar yurgeuf lar taq nga. Tiqcanr tiqcanr lawr tiqgar nae 1-anr nae urbar 25 laer maqngeur ni, aqjeq gharduq nga nar ghovshiq ghovshaw nyani tiqtawf tiqtawf bi tawf ni gharduq nga. Teumirnae ngar gar tergui ma. Daq-eu jir ghawqmya jav ngar siq. Ok, laer danqbae nga lawr. Danqbae sanqbof deuvma 1 deuvyaq 11-anr nae 12 lafkhoer, ngar geuqdeuq laer aer maqpar jawr ma tiqpov taef ir ma de. Miqyaer yawqjeq navluf-anr bae ngae, jeqya hawr-eu sanqlanq ghawqdar-anr bae ngae, aqyawf jeq aqyawf-anr durni, aqyawf jeq aqyawf-anr durni bae-euq mae. Khoernar, Miqyaer aer-euq, mirtsaq-eu khoertav aqyawf jeq aqyawf daefle nya-eu aryoeq anr-eu, arsiq siqle nya-eu arsiq arbawr, aryoeq baerle nya-eu sanqlanq dar hawr-eu yarmof daeflar-awq. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoernar, mirtsaq-anr aqyawf jeq aqyawf-anr, aqyawf jeq aqyawf-aer daefle nya-eu aryoeq anr-eu arsiq siqle nya-eu arsiq arbawr, aryoeq baerle nya-eu sanqlanq dar hawr-eu yarmof daeflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer haw-awr nuikhanr shir-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer ircuf lafkhoer jawr-eu mawrdo yawzawr huiq-eu daef-eu jeq hawr-eu, Ircuf lafkhoer khar ur khar luv khar lav nya-eu jeqzaq deuq, aqyawf jeq yawf-aer ghawqmyani bae-awr, ardanq Aqdanr khar tsof-eu aqjir yawqjeq navluf-anr khawf, aqyawf jeq yawf-aer bae-euq mae. Khoernar, Miqyaer aer-euq, Mirtsaq khoertav daef-eu jeq, aqyawf jeq aqyawf-aer jawrlar-awq. Cu nya-eu jeqzaq, joejoe-aer can-eu jeqzaq hawr-eu, bawrtsanq jeqzaq, aqyawf jeq aqyawf-aer jawrlar-awq. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, bawrtsanq jeqzaq aqyawf jeq yawf-aer, cu nya-eu jeqzaq aqyawf jeq yawf-aer, mirtsaq khoertav joejoe-aer can-eu jeqzaq yawqjeq navluf aqyawf jeq aqyawf-aer Miqyaer nae bae-euq mae. Khoer-anr Miqyaer haw-awr nuikhanr shir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr bae ngae-aq, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr dur-eu durni bae-euq mae. Yaerbof tiqdeuv par ir tawq ma siq de. Ardanqbae sanqbof deuvma 1 de, 26-anr nae 28 nga gar hu nar. Khoernar, Miqyaer aer-euq, aqdui-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu. Aqdui shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq bae kar-euq. Khoernar, iqmalavshav-euq ngaqshaq hawr-eu, mqtav-euq arjir-anr cu nya-eu jeqzaq, mqtav-euq arjir-anr cu nya-eu jeqzaq hawr-eu, mirtsaq dawqtawvluf-anr mirtsaq khoertav joejoe-aer kharcan-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr aqyawfmaf nae bi uvlanr taef-a. Soeq-aer lof-aer yaerbof ardeuv yawmyaq de. 27 aer-eu, khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni zaqmiq aqbur hawr-eu zaqyo aqli khawf bae-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aer-euq, Bawle zale-awr myaqlar baelar-awq. Mirtsaq khoertav jawrban, mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr uvlanr-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq, mqtav-euq arjir hawr-eu, mirtsaq khoertav kharcan-anr yawdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr bae ngae tov-aer nae ngaq de. Nar, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 deuv ya 28-anr nae 29-anr baenae, aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr uvlanr, luvlav, aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luvlav mr-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Aqdui khawf Miqyaer-anr nae jeuqle ghovle-euq tsawrhaq ma. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr maqjeuqle ghovle-eu ngeur nar, aqdui Miqyaer-anr nae maqjeuqle ghovle-euq ngeur nar, khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr nae maqjeuq, aqyawf tiqgar guikhof guikhof jawr, myavnuiv le mya de, tiqpov siq de. Aqdui khawf Miqyaer-anr nae jeuqle ghovle-euq tsawrhaq ma. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr nae jeuqle ghovle-euq ngeur nar, Miqyaer-euq pyeufghaer-aq, tsawrhaq nae noeqdov-awr janrtaq-euq pyur shuir khaqlo-euq mawrkawr heudeuq-anr dur taef-a laer noeq-eu maqtsaq. Heugar baenae tiq-aer nar tawq ma, tiqciq jav tawq ma siq. Ardanq bae ngae Miqyaer mirtsaq heusiq-anr bae ngae, mirtsaq heusiq-anr bae ngae aqyawf aer-eu, dawq nae ngaeq nga, saq nae ngaeq nga. Dawq nae ngaeq-awr nae khoerjeq heujeq javlar-awq, khoerlof-aer javlar-awq, heulof-aer javlar-awq laer aqyawf dawq dawqlof-aer bae nga. Ardanq bae lar gar haeq gar bae, aqyawf jeq aqyawf-anr durni laer aertaq nga lawr. Aqyawf jeq aqyawf-anr durni bae-euq mae. Tiqjeq gharduq tiqjeq gardanr bitsoeq ni baetaq nga lawr. Nar teumirnae-euq mirtsaq heusiq-anr bae kharjav jav, kharjav-eu jeq khoer tiqjeq gharduq gardanr coeqler ni gharduq baetaq nga lawr. Nar teumirnae-eu aqyawf bae ngae hawmawr aqyawf hawr nae aer-eu, nuikhanr shir mya, nuikhanr shir nga arlawr, nuikhanr shir-euq mae, nuikhanr shir mae laer teulof-aer taq-awq. Nar hawr nae arsaq saq-eu jeq nar beu, aqma deuvzaq, ardanqbae sanqbof deuvzaq, deuvma 1 deuvzaq 24 nae 25 nar beu tsawrhaqzaq-anr bae nga lawr. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr bae ngae maqdur ler nga. Aqyawf aqdui-anr dur-eu, aqdui shaevdzeuf-anr dur-eu tsawrhaq bae kar-euq laer aernaeq bae nga yawqha arlawr. Aqdui tsawrhaqzaq-anr aqkaq dawq ngaeq nar beu, marjawv ni lar mya lawr, aqdui laer aer taq taq lawr. Aqdui laer zmqlar-eu ngeur nar, smrmuiq-anr nae laftav paw laer tov zmq mya lawr. Nar teumirnae aqdui smrtif Miqyaer laer teulof aer nga lawr. Mirnae aqdui-anr dur-eu tsawrhaq bae kar-eu laer lawr, tov bae nga. Nar teumirnae mirtsaq saqjaev yur-awr, taef-awr, safbaw-awr noeq-awr bidaef lar nga. Lawr nar khoertaef maqlof ni, aqyawf bijawr cawq ni gharduq zaqmiq aqbur khawf par baenaeq nga. Nar khoertaef baenaeq maqlof ni aqyawf Miqyaer nae dawq ngaeqghae naeq-eu, Miqyaer nae dawq ngaeqghae naeq laer jav mya lawr. Jeuqle ghofle-awq, mirtsaq jawrbyan jir-awq, jawrbyan-anr nae baetaq-euq jeq ya arjir, uqtav yaw arjir, mirtsaq-anr jawr-eu ircuf-anr jawr-eu dawqtawvluf-anr uvlanr-awq laer dawq ngaeqghae naeq taq-awq. Nar teumirnae-euq heu, aqkar nawba aqjeq mirnae tov nga laer, jeqnan paw maqhaw tsaf nar cuiv maqsiq lar nga lawr. Teumirnae ghaqkhaer sanqbof hmq bae paer taq nar, aqdui Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu tsaq nga laer aermawf nga lawr. Teumirnae aqdui khawf Miqyaer-anr nae jeuqle ghofle-eu ma. Nar Miqyaer nae jeuqle ghofle-euq mirnae Miqyaer-euq pyeufghaer, Miqyaer-euq pyeufghaer tsawrhaq, Miqyaer-euq pyeufghaer-aq tsawrhaq nae noeqdov-awr, Miqyaer-euq pyeufghaer nar beu Miqyaer-euq shaevdzeuf aqghaer arnaq teulof bae aermawf nga lawr. Pyeufghaer laer ngae nga dae lawr, pyeufghaer. Nar teumirnae tsawrhaq nae noeqdov-awr nae janrtaq-euq pyur shuir khaqlo nae mawrkawr kawr taq-euq teudeuq naeq-aer maqya daeqdzaq laer mawf nga. Aerkhawf ni iqnan sarkaq teujeq-anr baenae taq-awr myaq-eu gar nae-aq, arlawr, mawrkawr teudeuq-anr mae lawr, tanqpanq aqma mawrkawr laer kur nga lawr, tanqpanq aqma mawrkawr, tanqpanq ma kawr, tanqpanq mawrkawr, jir mya, tanqpanq aqma mawrkawr baenae uqduq tanq-eu teudeuq-anr baenae maqya daeqdzaq-a, arlawr, daeqdzaq-anr maqtsaq-a, teulof dur-a laer khawf noeq-eu jir maqtsaq-a, arlawr, nar teumirnae-eu, sheuqghae gar yaerbof tsanr bae aerlof-aer maqtsaq-a. Miqyaer-aq, aqdui Kalizaq tiqjeq nmr-aq hawrjeq mae. Nae nawq Miqyaer laer lawr, nae nawq Miqyaer laer aer-eu teu hmq lawr. Aqgar jawr-a laer nar bo maqngae khof naeq nya-eu mya lawr. Hawr ngae zaq ngae lof dur mya. Nar teumirnae maqngae khof naeq nya nya. Nar-aq, nuima lafkhoer jawr mae laer nar ghawq paef-aer bi hawsher laer aerlar bo lawr. Nar teumirnae aerkhawf ni aqmawr lar ngaq Miqyaer-aq, ngaeq peuq-awr, ngaq Miqyaer-aq mawrnya-eu Miqyaer maqngeur-a lawr. Teugeuvni ngaeq nya taef-a de lawr. Maqsiq nymrcif tersar maqmuiq mir-a laq. Ngar tiqpov narhaq siq de. Tersar gaqlar muiq mya lor jawrluf deuq tiqpov aernaeq laf sher. Or, heugar nae laf-anr maqngeur nya ha. Aerkhawf ni jeq maqngeur gaqlar mirnae. Ok, irtsaq ghae ma ma-aer. Irtsaq ma de. Aqlaer irtsaq taq nga. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mirnae, tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq nya-eu mae. Jeq ya maqngeur. Aerkhawf iqnan sarkaq นักวิทยาศาสตร์ laer nga lawr. Tsawrhaqzaq khawf jeqya-anr dur taef mae laer tov lof-aer nga. Nar teumirnae-eu, jeq nar poeq taef mya ma-aer lawr. Nar khawf ni yaerbof tov maqaer nga. Yaerbof aer-aq, tsawrhaqzaq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaqzaq lawr. Tsawrhaqzaq teu-aq, Miqyaer-euq aqghaer arnaq-anr durni baetaq-euq mirnae, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr nya. Haeqgar yaerbof-eu tsanr bae haw ma. Yorhaq sanqbof deuvma 15 deuvyaq 5 lafkhoer lawr. Aernar nga, Ngar aqgaf cirni nima ma. Nawmaf-aq cirni nizaq deuq mae. Aqmyanluf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqmyanluf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawr Ngar khawf aqmyanluf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-aq, arsiq ghawqmyavni siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf ngaq-anr ghawq nar-aq, tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Gar baenae aertaq nga. Ngar-aq aqgaf cirni nima ma le, nawmaf-aq cirni ni yaf mae. Aermawf geuf nar-aq, nar hawr nae tiqdawq nar-eu, nawmaf ngaq-anr maqtsoftsaf nar tiqjeq maqjanr le nya-a lof-aer, arbawq-anr baenae sharnoeq ngae, nawmaf arbawq-anr bae sharnoeq ngae, cirni teu arbawq-anr bae maqtsoftsaf ngeur nar, cirni nima maqtsoftsaf ngeur nar nga lawr, cirni-anr maqtsoftsaf ngeur nar, aqyawf taef maqdaef nya nga. Nar teumirnae-eu cirkaf nga, jeq maqbae lar nya nga. Nar teumirnae teugar nae daefdzaq taq naeq nga. Miqyaer-aq cirni nima ma. Aqyawf-anr tsoftsaf nar daefjeq ya mae laer aermawf nga lawr. Aqyawf naeq-aer jawr nar daef-eu jeq ya mae, aqyawf lafkhoer jawr nar daef-eu jeq za mae, aqyawf naeq-aer tsoftsaf nar daef-eu jeq za mae laer aermawf nga lawr. Aqyawf naeq-aer tsoftsaf nar kakhof-eu jeq za mae laer aermawf nga. Nar teumirnae ngar aqgaf cirni nima ma aer nga yawf. Cirni ni yaf mirnae ya tsoftsaf ler nga laer lawr. Teumirnae nawr ngar cirni ni yaf mirnae Miqyaer nae ya tsoftsaf nga. Nar Lormav sanqbof deuvma 6 deuv ya nga lafkhoer-eu, aqyawf shir-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer ghawq-eu ghawfler-euq nar-aq, aqyawf ghofdaef lar-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer ghawfler taef-a. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq gar mirnan nga lawr. Awqlawr mirnan nar, ghawqmya gar Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu gar noeqkeuv arnan pyeuf mae lawr. Awqlawr nar, laqkhaq caer mya. Awqlawr teugar noeqkeuv ngae tiqjawr, khoerngae yamq-anr bae Yeqsur ghofdaef lar ngae laqkhaq arnavni caer-euq paq nga. Awqlawr nar, iqnan keuvni noeqkeuv noeqkeuv-aer, noeqkeuv-awr guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar taf-eu teu yawduir ma-aer muiq nga. Awqlawr teumirnae ngaqpyaq jir ni laer aer nga lawr, ngaqpyaq jir ni, bardawq Kalizaq armur naeq-aer ir-awr nae arma tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf ir ma. Nar yawmuiq mya, yawmuiq mya de. Ghoflar ma. Yeqsur ghofdaef lar gar irkeuv nya laer dovlar nya teu-aq, aqyawf shir-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer ghawfler-euq nar, aqdui aqyawf naeq-aer ghawfler-euq nar aqyawf shir nga. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-euq gaq le. Nar aqyawf ghofdaef lar ngae jir ni-euq, aqdui aqyawf naeq-aer tsoftsaf taq mir-aer, aqyawf naeq-aer ghawfler taef-a. Teumirnae-eu jan-eu jeq nae ghawfler nga. Nar 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuv-aq 15 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae laer kharaer dov-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf khawf Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Dawq heudawq aqyaer huiq. Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae laer kharaer-eu, kharaer dov-eu tsawrhaq-aq, kharaer dov-eu tsawrhaq laer tiqdawq nga. Kharaer dov-eu tsawrhaq-aq, aqjeq nga. Yeqsur-aq Miqyaer mae, Miqyaer-euq Zaqyo mae laer kharaer dov-eu tsawrhaq, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf khawf Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf mae. Jan mirnae ngaeqdov le nga lawr ngeur-aq, Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae. Miqyaer-euq Zaqyo mae laer aermawf geuf nar beu, Miqyaer ngaq-anr, Yeqsur ngaq-anr kakhof nya mae laer aermawf geuf-a lawr. Teumirnae kharaer dov tsawrhaq Miqyaer nawq nae jawr, ngaq dui khawf Miqyaer nae jawrluf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Tov kharaer dov keuvni nawr aer hawdzeur maqlof. Nawr ya aer-a de lawr, nawr ya aer peuq-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ghaq-eu nar-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr dur-eu arghaer shaevdzeuf za-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq ngeur nar, aqyawf safbaw-anr naeq maeq lawq. Haiq khoerngae ngaq dui aqyawf-euq shaevdzeuf za-eu. Myavnuiv maqngeur-eu, khoer heu laer maqngeur-eu navmaqtser, nawq ngaq-euq saflar-anr bae mawf-eu arghaer arnaq heugar maqngeur. Shaevdzeuf-anr baenae pyeuf ghaer baenae aermawf geuf-a, pyeufluf-eu jeq-anr baenae pyeuf ghaer-anr baenae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Miqyaer-anr dur-eu aqghaer saevdzeuf-anr za-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer lof-aer durni daef-eu gharduq, aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer lof-aer durni daef-eu gharduq de. Jeq nga aernar, haeqgar bae ardanq bae sanqbof deuvma 2 deuv ya 9 lafkhoer baenae aer-eu, daef-eu jeq bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq yadzaq-eu mae. Daef-eu jeq bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq yadzaq mae. Muiqmuiq doerdoer tserpav nya arbawr maqngeur-eu arlawr. Daef-eu jeq bif-eu arbawr khoer yadzaq ma. Aerkhawf ni, aqda hawr irbaf khoer bawq-anr maqtser nga arlawr. Sanqpaq Miqyaer hawngae hawmuiq-awr, dzaqkhawf dzaqnya-eu arbawr yawqjeq navluf, mirtsaq-anr nae bidaef dovlar-euq mae. Daef-eu jeq bif-eu arbawr hawr-eu yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khawf, yarkhmr-euq ghanrcae daef-eu mae. Heunar, ardanq bae sanqbof deuvma 2 deuv ya 9 lafkhoer-anr de arlawr. Nyiq bawr nya nya lawr. Muiqmuiq doerdoer tserpav nya arbawr hawr nae daef-eu saflar bif-eu arbawr. Aerkhawf ni, aqda hawr irbaf daef-eu saflar bif-eu arbawr bae, armaqngeur, muiqmuiq doerdoer tserpav nya arbawr baenae tser ngaq lawr, aqyawfnyaf lawr. Miqyaer nae Eqdeq-eu yarkhmr khar, Eqdeq lafkhoer yarkhmr tiq khmr baetaq-euq mae. Khoernar-aq, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu jawrduq-anr, Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer yarkhmr tiq khmr bae-awr, aqyawf nae bae-euq tsawrhaq khoerghaq-anr khoergar bijawr-euq mae. Heunar ardanq bae sanqbof deuvma 2 deuv ya 8 lafkhoer-anr de, bae-anr bijawr nga ghoe bae. Eqdeq dawqtawvluf-anr yarkhmr maqngeur-a. Eqdeq dawqtawvluf yarkhmr maqngeur-a de. Eqdeq dawqtawvluf yarkhmr maqngeur-a. Aqjeq mirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yarkhmr-euq lafkhoer bijawr-euq la? Aqdui noeqhaw taef-awr aqjeq mir bijawr ngaq nar teu. Daef-eu jeq bif-eu arbawr-euq arsiq dzaq-awr, Miqyaer-euq daef-eu jeq za-eu lafkhoer, gaq-eu jeq za-awr, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawq-awr, yaerdawq narhaq geufni gharduq bijawr-euq mae. Dawqmaeq sanqbof lafkhoer khawfni toeqmaeq taq nga lawr. Dawqmaeq deuvma 30 ler-aq 19 nae 20 de arlawr toeqmaeq taq-eu. Aqjeq mir bijawr ngaq laer nar, daef-eu jeq bif-eu saflar siq khoer bidzaq-awr, tiqkawv lof-aer gaq-eu lafkhoer, khoergaq lafkhoer Miqyaer nae cawqcawq taf nae bijawr ni khoer bidzaq gharduq bijawr. Nar nae nawr Kali-euq lafkhoer yawmuiq jeq aqjeq jeq za-euq le laer siqnya nar, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefnya mae. Kali-euq lafkhoer nawq nae zataq-euq yawmuiq yawqjeq navluf-anr siqnya lar-awq. Pirlirmoq sanqbof lafkhoer deuvma 1 deuv ya 6 lafkhoer baenae aertaq-euq, Kali-euq lafkhoer nawq nae zataq-euq yawmuiq yawqjeq navluf-anr siqnya lar-awq. Ardanqbae sanqbof lafkhoer Eqdeq yarkmr baenae, Aqdaq hawr nae Erwa-anr baenae yarkmr bijawr-euq khoer, Miqyaer nae yawmuiq jeq bifnaeq taq nga yawnyaf bae. Nar yawmuiq jeq khoer daef-eu saflar arbawr jir bifnaeq taq nga. Nar teumirnae teujeq jav nga yawmuiq jeq. Mirnae gar baenae aqdui-anr baenae aernaeq tiqpov paraer, paraer noeqnaeq laf, paraer teunaeq laf-eu tiq nar Pirlirmoq sanqbof lafkhoer jaer taq-eu, nawr ngar teu, nawr nae ngar teu aer ma. Miqyaer nae yawmuiq jeq aqjeq bifnaeq laf-eu nya laer povmawr jeq, siqnya lar jeq. Eqdeq yarkmr beu Aqdaq-anr nae Erwa-anr bae bifnaeq taq nga lawr yawmuiq jeq daef-eu saflar siq. Aqyawfnyaf maqsiq nya-eu jeq nga lawr. Yawmuiq nga Miqyaer nae bifnaeq yawmuiq nga laer maqsiq keuv-eu jeq nga. Aerkhawf maqngeur-eu duq lawr. Aqyawf nae yawqjeq navluf toeqmaeq naeq jir, yawqjeq navluf siqnya jir, lawr bi uvlanr-euq khoer maqsiq nya maqghae duq lawr. Ok, yahaw tsaf nga siq lawr. Nymr pov hawkawr bae-ir ma. Yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu. Yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu. Nawr siqnya ma. Nawr aqsurghaq le. Aer, ngar nawq-anr nymq narhaq ngae, nawr nawq-eu tsawrmyanr aer nga. Nymq beu heu narhaq luf mir-aer ngar Miqyaer-euq zaqma laer aer paq lawr. Ngar luf nawr-awq tov-aer mya. Nawr aqsurghaq le aer nar ngaq tsawrmyanr dawq baelar nga teu. Nar aqgeu dui nar ir nga nar, Ngaq tsawrmyanr ir, aqjeq arca ir, ngaqma ngaqda tsawrmyanr ir, ngar gar mr jeq aer, aer mya lawr. Teujir tsaq mae, teujir nawr mae. Aerkhawf ni nymq heugar bae haw-eu heu nar, Miqyaer-euq lafkhoer aqsurghaq le? Nawr aqsurghaq le? Yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu aqjox ghae nga aernar, haw-aer ma de. Tsawrhaqzaq-euq iqbax yawbae jeq-aq, Aqda hawr-eu Erbav yawqha aqsurghaq le laer siqnya nga laq laer tser mr-euq gar nae dovlar-euq mae. Iqbax teu yawqha aqsurghaq le laer tser mr-euq gar nae dovlar nga yawnya jeq. Teumirnae iqnan nawr ngar yawqha aqsurghaq le laer siqnya ngeur nar, aqsoeq laqtaf-aer lof-aer ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daef nya. Teumirnae maqsiq nya ngeur nar, laeqlar nga, laeqlar nga. Teumirnae Aqda hawr-eu Erbav jir-eu tsawrhaqzaq teu-aq, ardanqbae-eu iqbax hmq-a geude nae dov-ar nga nar, Aqda hawr Erbav teu yawqha aqsurghaq le laer tser mr haw-eu gar nae iqbax dovlar nga. Aqjox nga. Ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuvyaq 5 lafkhoer aer-eu laer nga. Naef sanqpaq Aqda hawr-eu Erbav-anr aernaeq-eu, Nawnyaf dza ngaer nanr, nawnyaf khawf Miqyaer lof-aer durlar-awr, nawnyaf-euq myavnuiv panlar-awr, yawmuiq yawdoer siqnya lar taef-a laer Miqyaer siqnya-eu mirnae aer-eu taefmae. Aqyawf tov aer nga lawr. Nawnyaf-anr jeq mirnae, jeq mirnae, aqyawf lawr durlar gar guv mirnae, nawnyaf muiq doer siqnya lar gar guv mirnae, taqdzaq laer tov aer taefmae Miqyaer-aq laer naeq nga lawr. Aqmyan pov dawq teu dawq zmq lar mya lawr de ha lawr. Lof-aer taefmae khoer-aq, lof-aer taefmae. Yanr paq nya, yanr paq nya teu-aq, arlawr aqdui ha yanr paq nya. Naef saqdaq-eu dawq pyeuf nya teu-aq, arlawr. Tov, Miqyaer siqnya mirnae aer taefmae laer tov-aer naeq nga. Erbav-anr bae nae aqyawf Aqda-anr nae bae. Aqda hawr-eu Erbav yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae, naef saqdaq maershuir shuir lar-eu gar tawvler-euq mae. Aqyawfnyaf yawqha aqsurghaq le laer yawmuiq-aer siqnya-eu lawnmr-aq, jaqmyawf maershuir-anr maqtawv le-a. Ngeur-awq ngeur nya teu aqyawfnyaf aqsurghaq le laer siqnya lawnmr-aq, muiqmuiq doer doer siqnya teu maqtser ni daef saflar siq-anr bae tser taef-a-awr. Yawnyaf jir-eu, navni nya ler nya nya heu laer noeq jeq nga lawr, ngar heunav taef-aer heujeq myav siqlaf laer tov noeq-eu jeq nga lawr. Ngar jir Miqyaer lof-aer durler nya jeq nga, yawqha yawduq maqbaw ni pyeuf-ir ghaq khoer teumirnae aqcawq lof-aer durler ni laer laejae-eu nga. Aqcawq lof-aer khoer-aq Miqyaer lof-aer durlar ni laejae-eu laer aermawf-eu nga. Teumirnae nawr ngar aqsurghaq le laer teuhmq yawduq baw-eu teu aqyaer huiq ma. Yawduq maqbaw ngeur nar hae, aqdawq hawr nae Erbav-anr taef, yawnyaf lafler-a lafler-a laer lawr, lor ngaeq mya lawr de ha lawr, janrdzaq teu lawr siq teu myavni siq teu bawr bae janrdzaq-ir nga teu laer lawr. Nawr ngar jir iqnan maqyanr ngeur nar, aqyawf tiqgar gapuf-ir nya nga. Khoer-aq, aqyawfnyaf nae khoerjeq khoer-aq, iqnan Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer byov-eu daq-or ya irka nga lawr. Irka ciqde aqter le, aqter bar nae beuqdov laf beuqdov laf-anr ngaeq ngaeq jawr-eu ma. Aqda hawr nae Erbav yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya mirnae lawr. Aqda hawr nae Erbav iqbax mr-euq nar, Miqyaer durdzaeq lar, Miqyaer-anr bae durdzaeq lar-euq maqngeur-a. Aqda hawr nae Erbav iqbax mr-euq nar, Miqyaer-anr durdzaeq lar-euq maqngeur ni, Miqyaer-euq arghaer shaevdzeuf byov-ir-euq mae. Iqbax maqmr ngae-aq, Miqyaer-anr durdzaeq-eu mae. Aerkhawf, iqbax mr-euq mirnae tsawrhaqzaq Miqyaer-euq shaevdzeuf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer cuiv-ir-awr byov-ir-euq mae. Tsawrhaqzaq-aq, iqbax mr-euq mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-euq mae. Lormav sanqbof deuvma 3 deuv 23 lafkhoer Khoer, arsiq siq maqdzaq ngae-aq, Miqyaer lof-aer durdzaeq nga siq. Miqyaer lof durdzaeq nga siq. Aerkhawf ni arsiq-aer siqdzaq taf nar yashir mae de aernaeq ngaq-euq sheu Miqyaer nae aertaq mae lawr lawrtaf khawf. Yashir mae nawnyaf arsiq teu siqdzaq ngae, arsiq teu siqdzaq ngae nawr nae. Aerkhawf yawnyaf maqnarhaq-aer, ngar nar maqtser jeq mae aqler yawqha yawduq maqbaw pyeuflar nga. Nar teumirnae dzaq-eu iqbax mr-euq laer nga lawr, iqbax mr ngaq. Iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae byov-ir nga. Byov-ir nga. Teumirnae aqyawfnyaf dzaq-eu naeq-aer Miqyaer lof durler mae laer aer-eu maqngeur-aer dawrnaq-aer jav-awr, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir mae. Yashir mae laer khoer Miqyaer-euq saevdzeuf khoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-euq gar aermawf nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir gar mawf nga. Dzaq nar aef laer tov shir mae aer maqngeur. Khoer hmq baenae aer maqngeur nga. Dzaq nar shir mae laer khoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer shirbyov-eu gar aermawf-eu nga. Byovkhaq-euq gar aermawf-eu nga. Teumirnae iqnan keuvni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hmq-aq, yawya khof nya nga nar Yeqsur Kali-anr jan teu. Iqnan aqdui-anr aqjox-aer taf-euq laf? Iqnan lawr, iqnymr lawr, aqdui-anr aqjox-aer taf-euq laf? Iqnan aqjox-aer taf laf nar, naef saqdaq-aq iqnan keuvni aqdaq hawr nae erbav-anr murjur jur-euq lof-aer jurluf-a siq. Jurluf-eu mae. Iqbax dawqtawvluf yawqha aqsur-aq le laer maqsiq-eu duq-eu garnae bymq dov laf-eu taef mae. Yawqha aqsur-aq le laer maqsiq nya garnae bymq dov laf taef mae. Iqnan keuvni naef saqdaq-anr, naef saqdaq leu erbav hawr nae, erbav hawr nae aqdaq, laf yupaq mirnae, erbav hawr nae aqdaq baenae murjur aqjox jur-anr laer iqnan keuvni tov jurluf nga. Aqyawfnyaf yawqha yawduq maqbaw garnae, yawqha yawqha bisiq nya-eu garnae jurluf-aer iqnan keuvni nawr ngaq-anr lof jurluf nga. Tiqnyiq smr oeq laer jav-eu gar bae, aqgeu jeq yawduq maqbaw tiq, aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqbur. Teu hmq teu hmq de arlawr iqnan Aqkaqyaq ghanrcae teu nar maqya mawr-a siq. Aerkhawf ni myaqlar luf nga. Myaqlar luf nga tiq arlawr, myaqlar luf nga. Aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqbur arlawr. Aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqbur joe-eu-aq, yawqha aqbur le laf, aqli le laf laer maqsiq duq-euq mirnae mae. Zaqyo aqli yawkaq tiq ghaq tirghaq safdawr paq-aer ghae-eu jeq. Lormav sanqbof deuvma 1 deuv-aq 27 lafkhoer bae teu mae da. Heugar heu, iqnymr hawrjav-eu maqngeur-a, iqnymr hawrjav-eu maqngeur-a laer tov aer ma. Aqjeq nga aernar, Sawrdoq Gawrmawrlav meuq, aqyawf aer ma, aqyawf laer tov aer nga-awr, meuq teu meuq tov lof ghae nga, khoerlof ghae nga, aqli cawqcawq li aqbur cawqcawq aqbur maqtser ni tov lof ghae nga. Lawr nar, Miqyaer nae mq khoertav nae miqtsaf gaka lef-awr, khaqgeu tiqjeq maqdaef lar nyani, puivkur lef-eu puivkov lef-eu nga lawr, taf laer puivkov naeq-eu khoermeuq, khoermeuq tov lof ghae nga. Iqnan pyeufluf-aer lof-aer tov ghae nga. Maqtser nar teumirnae, haeq, teu hmq jaqmyawf myawf-eu heu myaqlar luf-eu gar nae-aq, naef saqdaq nuinoeq dawv-anr luf-eu gar nae-aq, aer ma, iqnan aqduimaf mawrluf nga daqlaq maqaer, aqdui garjir jawr-eu zaq zaqguq teudeuq maqaer, aer ma, nymq-ar tsawrkhav deuq khawf jawr nga, tsawrkhav khavlar nae hawr, ur ngar, ur aqli maqpyeuf law hawr nya laer lawr. Ur, ngar aqbur maqpyeuf law hawr nya laer lawr. Tov lof dovlar luf nga. Nar teumirnae saer teugar nae deuq yawduq maqbaw ni nyiq jeq taef baetaq naeq gar nae yawduq maqbaw ni teunav ni janrnaeq nya ghaq. Naef saqdaq teumirnae nuinoeq-anr baenae dawv-anr luf nga. Nymq yawkhav khav-aer yayan-aq, aqlawq nawq-eu zaq aqgeu tiv-anr jawrluf nga. Nawq-eu Kalizaq armur aqgeu tiv-anr jawrluf nga. Haw-eu tsaq mae. Aqlawq teumirnae-eu maqhaw ngeur nar, maqyanr ngeur nar, yawduq maqbaw ni jawrluf nga laer siqlar keuvlar ngae-aq, uqpyawv shaw-awr yawqjeq yawq laer uqpyawv shaw aqbur gar nae ngar aqli le laer lawr, bur maqngeur laer lavpyeuf shaw lof-aer, lof keuvni keuvle nya. Teumirnae nymr yamawr geuf nga. Aermawf geuf nar beu กระเทย ทอม ดี้ เกย์ teu nga lawr. Teu nga. Aqbur hawr nae aqli maqngeur. Nymq-ar myavni jav maqsiq jer. Aerkhawf ngar gaqteu hawr nae taw teu nyiq hmq siqnya taef mya. Aqjox ghae-a laer lawr. Aqli gar nae aqbur pyeuf-eu hawr nae aqbur gar nae aqli pyeuf-eu teu nyiq hmq siqnya taef mya. Aerkhawf ni aqcawq nya teu myav maqtser jav siq jeq. Ni baenae ya haw-ir nga lawr myav jav. Aermawf geuf nar teu garkawv-anr nae yawduq maqbaw ni janrnaeq laf. Jaqmyawf myawf larluf nga. Nae yawkaq khaq-aer yanr nga de lawr. Ok nar nyiq jeq tiqjeq nar, jaqmyawf myawf-eu, jaqmyawf myawf-eu garkawv tafler. Jaqmyawf maqmyawf-eu mrtaf-eu Aqda Miqyaer-anr gmler-eu cae, gmler cae, jaqmyawf maqmyawf-eu mqtav-euq Aqda Miqyaer-anr gmler-eu cae. Miqyaer-aq jaqmyawf maqmyawf nya. Miqyaer-aq jaqmyawf maqmyawf nya de. Jaqmyawf myawf-eu Aqda pyeuf-eu naef Saqdaq-anr gmler-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer jaqmyawf maqmyawf-eu Miqyaer jawrgar nae, Miqyaer teughaq-anr maqngeur, jaqmyawf Aqda ghaq-anr, Aqda Miqyaer heughaq-anr maqngeur. Miqyaer jaqmyawf teughaq-anr baenae, naef Saqdaq jaqmyawf teughaq-anr bae gmler-eu. Aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu dawqdeuq-eu Aqda mae. Iqnan nawr ngar jaqmyawf myawf luf-eu, arnav keuvni myawf luf le. Jaqmyawf myawf-eu teu jav gar nae-awr, maqjanr nar jir-euq aqdui jir jaqmyaq mya laer tseqmq haw ngeur nar dovlar-eu jeq mya. Teumirnae jaqmyawf khar myawf-eu yawqjeq navluf-aq, Saqdaq-euq saevdzeuf pyeuf-a. Mirnae tsawrhaq taq, jaqmyawf myawf-eu taq, or yawmuiq jeq hawrjeq, yanr-eu gharduq myawf le, nuima maqbi nar-eu gharduq myawf le. Teu yawmyaq mya. Tsawrhaq bae nuima maqbi tsawv mawf nya laer ngar heulof myawf ma. Teujir ngeur, teujir teupawf teukawv-anr nae tafler-awr nae, teulof-aer myawflar luf ma. Nar smq kawv tiqkawv nar smrkhoeq khoeq-eu, smrkhoeq khoeq nar yawqhar yawqha bif-eu maqngeur-eu yur-eu tsawrhaq le laer haw-eu mirnae khoeq mae. Ngar bif-eu maqngeur beu, ngar yur-eu ghaq beu laer lawr. Teulof-aer dovlar nga, teulof dovlar nga. Yurjawr, yurjawr, yurkhof jawr lof-aer lawr. Dzeurlaf ngae smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq taqpar khoeq. Dzeurlaf ngae smrkhoeq khoeq tsawrhaq taqpar khoeq. Myawf-eu tsawrhaq-anr, mawf-eu tsawrhaq-anr, mawf-eu tsawrhaq-anr bif-eu tiqjeq nav javni khawf, laejae-awr yawqha-euq aqlaf nae gar yawmuiq jeq mr-awq. Erpersu sanqbof lafkhoer deuvma 4 deuvyaq 28 lafkhoer-eu lawr. Teumirnae-euq, myawf-eu tsawrhaq deuq taqpar myawf, khoeq-eu tsawrhaq deuq taqpar khoeq laer mawf-eu. Teu hmq gar tawr tafler nae nar, aqcawq-anr saef-eu, aqcawq-anr saef-eu, yawqha aqcawq taf-aer dzaeqle laer noeq mirnae, yawqha aqcawq taf-aer dzaeqle laer noeq mirnae, yawcawv ghaq-anr taf-eu gaqir navluf-aer taqghae, gaqir navluf-aer taqghae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq aqnyir-anr saef-euq mae. Aqyawf nae mr-euq-aq, yawdoer pyeuf-awr, aqyawf-euq aqnyir nae mr-euq-aq, tsaq-awr dawr-eu mirnae saef-euq mae. Aqcawq nae mr-euq khoer yawmuiq mirnae lawr. Yawqha nae mr-euq maqmuiq khawfni bimuiq le. Yawqha nae mr-euq maqtsaq khawfni bitsaq le laer, bitsaq keuv le laer, yawmuiq jeq-anr baenae nyaef saef ler-eu. Aermawf geuf nar beu, miqdzaq dof nyaef hmq-anr baenae aerma nyaef saef ler-eu. Yawqha-euq arcuiv taef nar, miqjav miqyiv taef jav khoer-awq ni bi puq ghaq ni gharduq laer lawr. Aermawf geuf nar beu, yawmuiq jeq taef sar ur-eu lawr yawqha-anr bae. Nar, yawdoer jeq aqcawq mae bif-eu laer mawf geuf. Teumirnae aqcawq-anr bae khawfni saef-aer nya. Heu garkawv-anr tafler-awr nae, or, tiq nyiq smr oeq khar, iqnan jav myaq luf gar nae-aq, awr, haeq gar tiq ghaq aer laf nga. Ngar jir mawr ma kaq hmq. โดยเฉพาะตอนนี้การสมรสเท่าเทียมถูกต้องตามกฎหมายไทยแล้ว รู้สึกบีบหัวใจมากค่ะ เรามีทำได้แค่อธิษฐานเผื่อค่ะ Ngeurmae aqnyir heu, Ngar jir mawr maqkaq-eu teu. Aer-awq panqpanq laer yamawr taef siq laer teu nav laer buiq ha gar maqya mawr-a siq. Khoernar beu aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqbur, แต่งงาน nyani กฎหมาย ถูก lar-euq laer nga lawr, ถูกกฎหมาย laer nga. Khoerngae keuvni maqtuq-awq siq le. Aqdui haq taq-aer jir ni aer ma, aqbur cawqcawq aqbur, aqli cawqcawq aqli, bi แต่งงาน ni maqtuq กฎหมาย siq. Aerkhawf ghawqmyanr maqngeur siq lawr, ถูกกฎหมาย lar-eu. Hawsher, mirkhanq nae-euq ถูกกฎหมาย mae jer nar yawqha navluf yawqha povtser lar-eu aryamq javlar nga lawr. Oe, ngaq bur mae le, ngar li mae-a le laer lawr. Maqngeur nar ngar yawqjeq yawqha laf ler heu laer lawr. Tov povtser lar. Teumirnae aqda hawr nae iqbax-anr bae nae myawf-eu jeq, nawr aqsur-aq le laer myawf khoer hmq lawr. Iqnan keuvni tanqkhmq myawf luf nga, nawr aqsur-aq le laer lawr. Teubyan jeq maqlar luf nga de. Deuvghaq-eu nuinoeq, nymr pov-aq deuvghaq nuinoeq lawr. Miqyaer aer-eu lof-aer aqdui Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuf-awr aqjeq za-eu le laer yawmuiq-aer siqduq-awr nae zif-eu heu-aq naeq-aer Sanqpaq-anr deuvghaq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu saflar paw-eu guirdeuv keuka pyeuf mae. Nawr guiqlanq arnav nya nga. Nuijan, khoernavni myaq, ghaq heunavni bifnya, teuhmq aqyaer huiq mae nar huiq nga. Aerkhawf aqyaer huiqdzaeq dzaeq jeq-aq nawr ghaq-aer Miqyaer-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya luf ma aqyaer huiqdzaeq-a. Maqsiqnya ngeur nar hae, teugar nga naeq saqdaq. Nawr guiqlanq dawq arnav maeqnya nga laer maqngeur. Nawr ghaq nar bifnya nga laer maqngeur. Nawr yawqha lawr, nawr Miqyaer lafkhoer ghaq nar khav nga laer hmq bae nae guv nga le. Nawr dawqcar navni carnya gar guv maqngeur nga. Nawr Miqyaer dawqcar navni carnya gar guv maqngeur nga yawq. Nawr Miqyaer lafkhoer, ngar Miqyaer lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu gar guv nga. Teumirnae yawkawr ma-aer ngar aqsurghaq le laer pov duq-a lawr. Ardanqbae jeq-aq ngar Miqyaer-euq zaq ma laer hmq pov duq de. Yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-eu, heu-aq saqsaq-ir mae de. Tiq, tiqjeqpaq mr-eu mirnae, tiqjeqpaq, yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-eu gar lawr oe jeq baenae nga. Tiq, tiqjeqpaq mr-eu mirnae za-euq maqngeur-eu, daef-awr daef-anr le-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Nawr ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu tiqjeqpaq mr mirnae za-euq maqngeur de. Daef-awr daef-anr le-eu jeq pyeuf-eu, yasiqnya. Teumirnae aqdui kawrma-aer yapov duq nga. Kawrma yapov duq-a de. Navnyir daefpov daefpar-awq, daefpov daefpar-awq. Yawqha aqsurghaq le laer siqnya ni gharduq daefpov daefpar-awq. Daefpov daefpar nar beu, daefpov daefpar Miqyaer aqjox le, teudeuq aqjox la laer povtser, aqdui siqnya lar hu sawq la. Miqyaer-anr bae jan-anr myaq jeuq teu, aqdui-euq Miqyaer-euq, aqdui-euq aqdui ghaq Miqyaer-anr bae, Miqyaer-euq garkawv teu arnav siqnya gar laer kawvni paq-ir nya nga. Teumirnae, yasiqnya myaqlar nga. Uqduq tanqnymr lar le nga, povtser nga lawr. Nar hawr nae smr nar, daef-eu jeq bif-eu arbawr-euq arsiq yadzaq-eu mae. Daef-eu jeq bif-eu arbawr arsiq yadzaq mae. Nar iqnan iqdui yarkmr maqjav gar gharduq dzaq yawq. Yeqsur Kali, Yeqsur Kali-anr bae jan-eu teu daef-eu jeq bif-eu arbawr pyeuf nga. Teumirnae iqnan arbawr khoerbawr maqjav nga heugar. Aerkhawf Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr tiq myanr jav nga. Yeqsur Kali tiq ghaq jawr nga, Miqyaer-euq zaqyo mae. Nawr jan ngeur nar, nawr garma heu kanr lar-eu ngeur nar, Aqda Miqyaer jawrgar larkeuv nya lawr. Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvya 6, tiqnuiv khof-eu zaqguq yawbui-euq uqdzan ghoflar-awq laer taq-euq ma lawr. Ngaq ha jir-eu nar teumirnae-eu bi ghoflar ma zaq-eu deuq jir lawr, zaqguq deuq jir laer taq jir bof-eu tsanr bae, ngar-aq garma ma. Ngaq-anr bae maqghoe nar ngaq da jawrgar tiq ghaq maqlar nya laer taq yaerbof ardeuv teumirnae-eu, heu-aq daef-eu jeq bif-eu arbawr arsiq pyeuf mae. Nar hawr nae daef-eu jeq bif-eu yaerdawq yadzaq-eu mae. Yaerbof yaerdawq, aqdui yagui mae, yasiqnya mae, yanarhaq-eu mae aer mawf geuf nga. Yadzaw-eu mae laer mawf geuf nga. Teumirnae, iqnan heulof maeq gar taer narhaq nar jawr nar ma. Teulof taer maqlof-a lawr. dzawq-eu aryamq jav ngeur nar, bala tiqsiq-anr smq pov, smq pov jer, bala tiqsiq-anr tiqpov, arlawq tiqpov jawr ngae smq nan dzawq-awr jav mae. Nar teumirnae yaerbof jir jawrler-awq laer kurcawq ma arlawq. Khaqnav siq baenae javlar, khaqnav siq maqngeur-a. Deuq nar, ngaq siq tiqsiq-anr baenae danqbae nga lawr arlawq. Jawrler-awq de arlawq, jawrler-awq, yaerbof jawrler-awq laer kurcawq ma. Jir maeq ma-aer nymrcif-a arlawq. Aqyaer huiq nga de arlawq, nawr aqsur le, ngar aqsur le. Nawr aqsur le laer narhaq lar ngae, nawq-euq tsawrmyanr taef maqngeur, nawq-euq arjav car, nawq-euq aqda aqma, nawr mrluf-eu gar taef maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma laer jir siqnya lar lawr arlawq. เราคือลูกของพระเจ้า jeq arlawq. ขอบคุณพระเจ้านะ OK, ma-aer nymrcif guiqlanq huiqma ma-aer arlawq. Tiqkawv lof-aer jawr naeqlaf-awr nae, ghaq bifnaeq laf-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq narhaq-eu arlawq. Teumirnae khaqnav jawr-anr baenae aer nga lawr, khaqnav jawr, nyiq jawr smq jawr nar maqjav nga arlawq. Gar nae nar, teumirnae-euq khaqnav jawr lanr-aq, zaqguq yawbui jav nga siq. Nar khoer nyiq jawr nar, saqdaq deuq ghaqnaq nav ir la arlawq, ghaqnaq tiqhaeq nav la nar teumirnae sar nyiq jawr laf laer khawf aernya paq iq tiqjawr lar paq lawr haw lar. OK, guiqlanq bi sar caw jeq maqjav. Tersar maqgaq lar nya laer aernaeq laf-eu guiqlanq huiqma de. Ma-iq arlawq, saef-aer lof-aer zaqguq yawbui gharduq arcuiv aer ma ma-iq, aryamq nawr ciqjeq ngaq-aer khawf arcuiv aer maqsiq. Zaqguq yawbui arlawq, 11, 12, 13 arlawq, khaqnav jawr-anr baenae keuvlar nga. พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ arlawq, nawq-eu zaq nawq-eu nuircon bi oe-awq de arlawq, bi oe-awq. Tiqghaq smq yar baf arlawq, nar ngar ghaq cawq bimawf nar tiqpav khawfni dawrnaeq-awq arlawq, yawqha-anr baenae dawrnaeq nya nar laer ya aer nga lawr arlawq. Zaq lardeuq Miqyaer-eu gar, Miqyaer-euq dawq bi narhaq le lawr arlawq, yawqha gar oe ngae, ngar jir-euq paq-aer pov nar jir ngar jir teugar oe-awr nae Miqyaer-anr siqnya lar-euq ma arlawq, Miqyaer-anr siqnya lar-euq ma. Teumirnae gar oe-awr haeq iqnan heulof jawrluf ma. Teumirnae aqma da ghawqmya ghaq-aer ngaq-euq zaq heulof bipyeuf mawf mya le arlawq. Ngar jir aernaeq mawf mya, nawq-eu yaq-anr bae pyaeq peuq, nawq-eu yaq-anr bae pyaeq peuq de. OK, ma-iq zaqguq yawbui gharduq guiqlanq sharcaw ma lawr, aqduimaf jir sharcaw naeqlaf-awq. Gar jawr nae laeqhmq luf deuq gharduq maqaer, yawbui kharjav-eu dawqtawvluf-anr baenae shawqsheu ni, shawqsheu ni bijav nya ni, aqdui ha tov janr ma laer saqdaq laer kawvlar luf khawfni, shawqsheu ni jav nya ni gharduq Miqyaer yawshaef saer taer dovlar ni gharduq laer sharcaw ma. Garkawv janr nar ghoflar-awq, sheu naeq aer-eu lof-aer ghoflar-awq arlawq, ghoflar-awq aer khoer Miqyaer jawrgar ghoflar-awq laer kofcawq-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae guiqlanq sharcaw ma. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu arlawq. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma ngaq ha Miqyaer-or. Iqnan keuvni naef saqdaq jaqmyawf myawf luf-eu jeq-aq, ardanq bae ngae nan nae tsawrhaqzaq ardanq bae-eu ghaq-anr nae myawf-eu lof-aer iqnan keuvni myawf luf. Jaqmyawf aqda pyeuf-eu naef saqdaq-anr baenae ngaq ha maqya tawvler ni, iqnan ngaq ha nawq-eu lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya-eu yawqduq baw-eu heu-aq, aqyaer huiq nga. Teumirnae ngaq ha tiqnan sair tiqnan nawq-eu lafkhoer yawqduq baw-awr, yawqha aqsur ghaq le, yawqha Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya larni khawf yawqduq baw ni khawf, nawr ngaq ha-anr baenae maeqnaeq laf. Ngaq ha ghawqni povtser-eu nuima-anr ni khawf cawba naeqlaf. Miqyaer hae ngaq ha nymrcif-aer nya lafkhoer noeqkeuv nya. Gar khaqnav byan baenae pyeuflar laer ghae-eu zaqguq yawbui hmq, Miqyaer-or, ngaq ha lawnmr-aq khar laeqhmq nya-eu jeq ngaq ha laeqhmq mir-a. Aerkhawf ni Miqyaer hae nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae bipyeuf ler luf-eu ghaq nawr mae. Teumirnae ngaq ha maeqter ir-awr nae lavtsoeq lar-eu maqmuiq yawsanr dawqtawvluf-anr baenae muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar Miqyaer nawr jawr nae deuvpir naeqlaf, deuvdzae naeqlaf. Ngaq ha-anr baenae garma shardanr naeqlaf. Ngaq ha yamr jeq yawqpaq mrnya ni cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer hae gar garkawv jan ghoflar haw laer taqtaq-eu ma. Zaqguq deuq nawq-eu ghanrcae nawr jawrgar ghoflar nyani gharduq, Miqyaer nawr garma pandanr naeqlaf. Ya oe laer laeqhmq taq-euq yawqghaq nav-eu nuima-anr bae nawr jawrgar ghoflar ni, ngaq ha aqgeu tsanr jav paq nga, aqgeu tsanr nae nawr jawrgar ghoflar nya paq nga laer ngaq ha povduq nyani khawf cawba naeqlaf. Nuima saflar mawrdo jir laeqhmq naeqlaf lawr. dawq oe laer ghae-eu zaqdeuq maqaer, heugar jawr nae laeqhmq luf-eu yawqghaq navluf maqaer, Miqyaer nawr ngaq ha-anr bae nuima laeqhmq naeqlaf lawr. Teumirnae yawbui heubui nawq lafkhoer naeq ma haeqgar jawrluf-a. Aqyuif aqnyir tiqghaq nar jawrsar maqdov-eu nar, mqdzar larghanr nae kuirpaeq zaq-anr keuvni nawr lavsav taq-eu lavfaq, Miqyaer nawr nargawr lavsav naeqlaf. Ngaq ha maqyuf khavler ni saqluf-eu jawr-eu nar khawf, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae yuf khavler lawr. Maqmuiq-eu saflar lavtsoeq luf-eu, maqmuiq yawsanr dawqtawvluf-anr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae tae-awr, ngaq ha nymrcif nawq lafkhoer ghaqnaq zani khawf cawba naeqlaf. Nawq lafkhoer nawq navgani yamr yashar doer-eu jeq navmaqtser, nyiq myav smq myav keuvni nawr nawq lafkhoer ghaqnaq biza naeqlaf lawr Miqyaer-or. Teumirnae nymrcif nawq lafkhoer nae maqde guiqlanq huiqma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. โอเค เจอกันที่ค่ายค่ะ jeq lawr, เจอกันที่ค่ายค่ะ Haleluya de, guiqlanq huiqma de. เย้ ตื่นเต้นกับค่ายปีนี้มาก ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมาก พาเพื่อนมาเยอะๆ นะคะ Haleluya, haleluya. Miqyaer bosav luf de, jeq lawr, Miqyaer bosav de, Miqyaer bosav. Aqmeq, aqmeq. Ok, mar nymrcif-eu gar nae nar ghaqnaq naq-ir ma arlawr, yawqghaq navluf-anr baenae Miqyaer guiqlanq keuvluf arlawr, Miqyaer bosav luf de. Deuha gar dzeurlaf jawr-anr bae lawr, วันอีสเตอร์ laer gur nga lawr, Yeqsur ghofdaef lar gar noeqkeuv arnan arlawr. Mirnae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma laer dawqcar-eu bymr narhaq-awr nae yawqghaq navluf ghawq-ir kar-eu arlawr, พระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังนะคะ jeq lawr, ขอบคุณมากค่ะ พระเจ้าอวยพรเช่นกันค่ะ Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Khoernymr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernymr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq